Nyan ni, lôn mohon bak droeneuh mak, bèk neucaci-caci teungku di gampông ni. Aci nak ngieng hana patéh mak, cukôp hék neupeubeuet aneuk tanyoe mak. Neungieng di rumoh hana jeuet ibeuet Quran, tajok keunoe ka jeuet ibeuet Quran. Lheueh nyan hana tu'oh seumayang, tajok keunoe ka tu'oh seumayang ni. Lheueh nyan akhé-akhé thon geupeugah acara PHBI, geupeugah lomba, aneuk nyoe carông ni. Nyan lôn mohon 10 jaroe tulée mak. Sebagaimana neudidik keudroe cukôp hék nyan mak, neupeunoh cukôp hék, kiban keuh gurée di sinoe tiep-tiep malam geupeubeuet aneuk droeneuh mi. Lôn mohon mak, peunghargaan bak droeneuh beu, lôn ka lôn rasa mak. Bèk neucaci-caci gurée mak. Han ék taboh yum ngon péng nilai gurée mak. Han ék taboh yum ngon péng. Han ék taboh yum mak ngon péng. Kaya neuta nak bayeue teungku nak bloe gurée. Meuhai yum ileumèe mak ngon péng. Maka jih lôn mohon mak, bèk neucaci-caci gurée mi. Kadang-kadang na salah, roh mupoh aneuk droe ka na salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Monitor nyoe kan, mandua BO pik. Tembak. Nah, tembak di pik. Nah, bacut nyoe. Nyoe monitor, ha, monitor. Ubena jeuneuh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah senantiasa sabe-sabe neucurahkan berupa rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baka, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neubeh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neubeh nikmat akai lé Allah, mulia geutanyoe dalam pandangan Allah. Supaya tetap terjaga kemuliaan deungon ka neubeh akai lé Allah, beusabe-sabe dalam mulia, neupeutrön agama oleh Allah melalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Meunyoe jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyoe na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang, meunyoe na beda cara udeb tanyoe ngon udeb leumo, meunyoe na beda cara udeb tanyoe ngon udeb keudue, juga meunyoe na beda cara udeb geutanyoe ngon binatang-binatang nyang laén. Agama meurupakan atoran Allah untuk neujaga hamba nyang ka neubeh nikmat akai beusabe-sabe dalam mulia. Karena akai nyoe mulia that, umi ayah berbahagia. Tateukeudi uroe nyoe, Gubernur Aceh lam detik nyoe geucok pulang akai lé Allah. Nyoe neumi ngon roh meuhayém roh ngon gobnyan. Apabila akai hana lé, hana mulia dalam pandangan Allah. Oleh karena demikian, jagalah akal. Bék takonsumsi makanan-makanan nyang jeuet keu gadôh akai geutanyoe. Karena apabila akai hana lé, nyan neuakui ataupun han, ngon roh meuhayém roh ngon yum geutanyoe. Meunan, jaga akal juga. Kemudian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri nikmat sehat kepada geutanyoe bersama, yang mana nikmat sehat nyoe juga merupakan nikmat yang paling meuhayém. Pajan barô jithée lé tuboh manusia bahwa nikmat sehat nyan nikmat nyang paleng meuhayém, bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda gohlom trok 50, teungoh mangat-mangat peugah haba ngon syedara rekan-rekan kheun-kheun, iék darah 230, stroke, gaki tabeuôt han tabeuôt lé, jaroe tagrak han meugrak lé, alheuh nyan babah urot han jeuet tapeugah haba lé. Bék la'an taneuk jak u masjid, taneuk jak u blang, taneuk keureuja, payah toh ék, payah toh ék, payah jiba teuleugét. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai that nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karenanya, nyang mantong neubri keuseuhatan lé Allah, peulé ibadah keupada Allah, peukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, salah dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat di dunia, bahkan sampai akhirat Rasulullah cinta dan sayang keu geutanyoe umat. Tabaca dalam sejarah bak watée Rasulullah keuneuk woe bak Allah, trok berita bak Jibril, neuklik Rasulullah. Bak watée Rasulullah neuklik, neutanyong lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syeuruga ka jipreh keudatangan gata. Tapi lôn kalon gata mantong taklik parot ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan neujaweueb lé Nabi geutanyoe deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rô ie mata lôn kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe. Teutapi Jibril, rô ie mata lôn adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Teuingat keu umat keuneuk woe bak Allah, neuklik Nabi, nyan ban cinta Rasulullah keupada geutanyoe umat. Geutanyoe uroe nyoe pih tameulakée doá bak Allah, beubeutôi-beutôi sayang dan cinta keu Rasulullah. Kiban tabuktikan cinta tanyoe keu Rasulullah, di antara laén lhée peukara geutanyoe buktikan. Nyang peurtama, tiep-tiep thon tapeugah peuringatan Maulid, meungeunang keumbali seujarah keulahiran Rasulullah. Nyang keudua, babah geutanyoe cukup lagak, cukup gét neupeugét lé Allah. Carông tapeugah haba, takheun-kheun dan sebagainya. Walau kadang-kadang babah tanyoe beu-o bak taseubut nan mak, nan ayah, handai tolan, keurabat, suami dan istri, dan aneuk. Babah tanyoe bék beu-o-beu-o bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong ileumèe-ileumèe dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, insya Allah, Allah akan neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Leubeh-leubeh sangat tanyoe dambakan syafaat daripada Rasulullah singoh di yaumul qiyamah. Keumudian nyang keulhèe, ubena syariat nyang geuba lé Nabi, beurupa peurintah wajéb dan sunat geutanyoe peubuet, beurupa larangan hareuem dan meukruh geutanyoe keubah. Apabila lhèe nyoe tanyoe buktikan droeneuh di lapangan, beutôi-beutôi tanyoe ureueng cinta keu Rasulullah. Sabab uroe nyoe le that bak babah peugah cinta keu Nabi, bak babah peugah sayang keu Nabi, teutapi buet di lapangan santeut ngon buet PKI. Nyoe mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, lhèe peukara nyoe tanyoe buktikan cinta keu Rasulullah. Bèk bak babah mantong peugah cinta keu Nabi. Bèk bak babah peugah sayang keu Nabi. Óh watèe taeu di lapangan, nyang geuyue lé Nabi nyan nyang takeubah, nyang geularang nyan nyang tapeubuet. Meunyoe nyan model-model buet di lapangan, tapeugah cinta dan sayang keu Nabi, hana leubeh tanyoe munafiqun, orang-orang munafik. Tutoe ngon buet mubiôk hana cocok. Oleh karena demikian, mari sama-sama lé geutanyoe uroe nyoe, meunyak meurumpok syafaat Rasulullah teungoh, beutôi-beutôi cinta keu Nabi dan tabuktikan di lapangan nyang neuyue lé Nabi tapeubuet, nyang geularang takeubah. Insya Allah, syafaat beliau akan geutanyoe dambakan. Sang ka payah duek umi. Jeuet lôn duek umi. Tuhan jeuet teuma ni, droen ka bunoe ka lôn duek. Insya Allah. Nah, karena malam nyoe walaupun ujeuen teulat tamulai, menurut nyan umi, karena teulat tamulai, po-po lhèe tawoe duek. Jeuet. Neutem duek. Di, neuduek laju, lôn ka. Oh. Muka. Kemudian, salah dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidir Rasul tapeugöt bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, neubuka pintoe hati geutanyoe, neupreh hidayah dan taufik oleh Allah, hingga taturi iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, tateu'oh ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, hingga tanyoe timoh rasa cinta keu Allah dan Rasulullah. Juga, al-ulama'u warasatul anbiya, ulama nyoe waréh keuneubah daripada para nabi. Óh watée geukheun waréh, na maurus. Putra teuma nyang neuwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan. Tapi yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, yaitu ilmu agama ataupun ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat, hingga umat tahu kenal Allah dan itu'oh tata cara ibadah. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat mulianya ilmu yang ada pada mereka. Nyoe mak ayah nyang tuan muliakan. Beulaan tanyoe, Allah sendiri memuliakan para ulama. Lheueh neubuka pintoe até hamba neuh, neuplè ileumèe lam até hamba hingga jeuet keu ureuëng alim. Nyoe mak meutuwah, Allah muliakan. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang punya ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Cuma meunyoe Allah sendiri ka neumuliakan para ulama, bék na alasan tanyoe nyang hina nyoe mencaci dan menghina para ulama. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan, tidak ada alasan ulama dicaci. Ulama waréh teuneubah daripada Rasulullah. Nyoe mak Rasulullah tuan muliakan. Leubeh-leubeh lagée uroe nyoe, na neueu gamba-gamba para ulama meutipék bak-bak binéh jalan, itu bukan keinginan mereka. Nanggroe teungoh keuadaan meunoe, teumaklum that, beutamaklumi ureuëng lôn berbahagia. Bit han ikot lé droeneuh ulama, leubeh-leubeh masalah politik, silakan hak droeneuh, tapi neupeuduek ulama sagoe-sagoe, bék neucaci dan neuhina para ulama. Lôn mohon bak droeneuh, mulia that para ulama, mulia that para ulama, mulia that para ulama. Jadi, muliakan, muliakan, muliakan. Mak ayah yang berbahagia, walaupun meunan keudeh neucatat di bak malam nyoe haba lôn tuan. Bak neucatat, bék bak keureutah, bulut keureutah gadôh, bék bak HP, hang HP gadôh, laptop meunan cit, pat neutuléh lam hati sanubari geutanyoe banmandum. Peue nyang tatuléh, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka benci, mencaci, menghina para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina, bahkan sampai memfitnah para ulama. Meunyoe meunan cok keusimpulan lé geutanyoe, peue muphom bahwa sifeuet mencaci, menghina dan memfitnah para ulama nyoe sifeuet-sifeuet ureuëng kafé nyang ka keunong laknat bak Allah. Meunyoe meunan berlindung tanyoe daripada sifeuet-sifeuet kafé nyan, bék benci kepada para ulama. Bit-bit di antara geutanyoe lam kawan tanyoe nyoe, nyang lahé bak mak teuh Islam, ayah teuh Islam, indatu teuh Islam, ureuëng mukmin, tapi benci kepada para ulama, nyan utak droeneuh ka santet ngon utak Yahudi. Utak droeneuh ka santet ngon utak Nasrani, bahkan utak droeneuh ka santet ngon utak komunis ataupun PKI. Apabila ureuëng-ureuëng nyang Allah muliakan tahina dan tacaci lé geutanyoe. Nak jeulaih haba lôn nyoe? Oh, beujeulaih-jeulaih, hanjeuet kabong-kabong, sabe-sabe Aceh. Mak ayah nyang tuan muliakan. Jadi, bék geutanyoe tacaci-caci para ulama. Geutanyoe biasa model. Meunyoe ulama sajan geutanyoe, lang-lang WC tayue peugah haba ulama. Oh, watée keutika ulama hana sajan geutanyoe, tacaci tahina para ulama. Meunyoe ka trok tingkat nyan, bahwa bak watée ulama hana sajan tanyoe tabenci tahina, nyan utak santet ngon utak PKI. Santet utak. Soe barangkasoe keudeh? Apakah masyarakat biasa? Apakah pejabat? Apakah aparat? Yang namanya hamba Allah, umat Muhammad, tidak ada alasan ulama dicaci. Ulama waréh keuneubah para anbiya. Ulôn mohon bak droeneuh, sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék tahina ureuëng nyang geupeumulia lé Allah, dan bék tapeumulia ureuëng nyang keunong hina bak Allah. Lagée geunaréh agama tanyoe. Bak uroe nyoe lôn kalon ka laén di gampông-gampông dan lapangan. Ulama geuwoe teungku gampông geupeudong dayah. Lheueh nyan geucegah bék lé na judi gampông, bék lé na maksiet di gampông. Teungku tateunak, teungku tabeunci. Nyan mak ureuëng syik lôn, ulée tanyoe ka meu-PKI ulée teuh. Ureuëng nyang geuhina lé Allah tapeumulia. Toke-toke sabe gampông, nyang nyan tukang poh peujôh bansa teuh jaroe ureuëng kafé. Ubena aneuk Aceh pungo gara-gara nyan. Nyan tabangga-banggakan, tahormati. Na ijok rukok saboh bungkôh, na ibi péng 100 ribée. Ho-ho lé jak, bos, bos, peue bos taeu. Ka bos, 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 na ibi saboh rukok aneuk muda. Péng 100 ribée, yum ngon péng 100 ribée nilai teuh. Liah punggong jih. Liah. Ijih ureuëng nyang hina tapeuhina, nyang mulia tapeumulia lagée geunaréh agama. Bék tapeugah droe lagée ureuëng kafé. Bék na lé. Lagée beuklam nyoe. Lagée beuklam phon barô. Ka tanyoe ureuëng Islam preh poh 00 ka teuk marcun. Hana mupeue. Inoe na udeb marcun beuklam. Ha, meunyoe hana meutuwah, sabab tanyoe meunoe na model. Meunyoe hana hi jumoh, lagée jumoh kafé hampah lom. Beumeuhi kafé di barô paih. Bék na roh tanyoe. Ka. Oleh karena demikian, mak ureuëng syik lôn, neumohon bak droeneuh mi, bék neucaci-caci ulama. Bék neuteunak-teunak ulama, mak. Meuploh ribée ka murit neuajarkan. Nah, lheueh nyan murit-murit nyang ka neuajarkan nyan ka memang ka mampu woe gampông peudong dayah. Adakala dayah nyang ka na geubina tapeuduek keu peumimpin dayah, balai pengajian, majelis taklim, geupeurunoe aneuk geutanyoe, mak-mak, ayah-ayah nyang gohlom muphom agama, meunyo taturi Allah, gobnyan kader nyang ka geulatih, gobnyan kader nyang ka bisa mampu untuk memberi akhlak kepada masyarakat. Tacaci, tahina, bit-bit PKI tanyoe nyan. Meuri seungab sang na lagu nyoe. Hana meutuwah. Buka nyoe lôn tanyong sikrek. Nyoe bék seumulit. Nyoe soe-soe nyang seumulit lam kawan nyan, nyan beurarti babah droeneuh. Watée neuseumulit ngon bée bangki, khéb bée babah droeneuh ngon bée bangki. Meunyoe seumulit. Ureuëng seumulit, watée geumeututoe-tutoe sulet, nyan ngon bée bangké khéb bée babah droeneuh. Malaikat rahmat geuplueng deungoe, nyan ban khéb bée babah ureuëng sulet. Bukan tanyong sikrek neujaweueb beujujur. Hai. Inoe di gampông Leupum, Leupum. Leupum meuseujid. Hai. Inoe di gampông Leupum meuseujid, na ureuëng lét-lét teungku na? Oh, jinoe hana lét-lét ureuëng jih na. Oh, meunan. Ha, nyoe jaweueb beujujur. Jinoe hana peureulée lé kata awai tanyoe. Jinoe peureulée. Soe hana salah, mandum teusalah. Jinoe, inoe gampông Leupum meuseujid, na ureuëng lét-lét teungku? Hana, alhamdulillah. Aci deungoe beugét. Hai, taklét teungku kon tiak cok parang talét geuh, kon tiak cok aneuk batée talét geuh. Geupeugah majelis taklim lé Abu lewat lét di sinoe lé Abi. Mak-mak nyang hana jeuet ileumé agama lom, jak keunoe jak beuet. Lheueh nyan ayah-ayah nyang gohlom-gohlom muphom ulama na majelis taklim, aneuk-aneuk muda dan aneuk-aneuk geutanyoe. Tapi majelis taklim keu ureuëng tuha na geupeugét, tapi ureuëng tuha hana geujak. Lheueh nyan majelis taklim ureuëng inong na geupeugét, tapi hana geujak. Meunan cit aneuk muda dan aneuk miet. Nyang apabila majelis taklim geupeugét untuk mita ileumé, meunyo taturi Allah, meunyo tatu'oh ibadah, han neujak bak buet, nyan keuh nyan tukang lét teungku. Na lé Leupum meuseujid, boom. Kon tacok parang talét. Maté majelis taklim, han meuseumangat, lhée krek ureuëng, padahai ureuëng le lam gampông. Nyan tukang peumaté beuet, tukang peukureueng seumangat beuet, hana tem jak bak beuet, padahai ileumé hana. Nyan keuh nyan tukang lét teungku. Tanyoe bék rôh tukang lét teungku. Jak beuet, kan ka carông raya, hantom neupeugah, neupike droe dum na desya hana jak beuet, neusimak eunteuk lomba dalil. Ka, mak ayah nyang tuan muliakan, sigoe teuk, muliakan para ulama, hormati para ulama, insya Allah tanyoe akan meurumpok bahagia dunia dan akhirat. Nyang lôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe beserta ummi dan keluarga, dan juga para dewan guru, tameulakée doa bak Allah, Abu Rohani geutanyoe bersama, beuselalu neubri keuseuhatan oleh Allah, beu-ék geubimbéng aneuëk-aneuëk geutanyoe. Mudah-mudahan aneuëk geutanyoe beujeuet keu penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga nyang lôn tuan muliakan Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda dan anggotanya, dan seluruh kaum muslimin muslimat yang Allah muliakan. Salam takzim dan cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah dan tawalib nyang teungoh mita iéleumé bak dayah nyang na bak malam nyoe dan dayah-dayah palaén. Tameulakée doa bak Allah sabe keu aneuëk geutanyoe, beuneubri istiqamah, beu-ék geupeulajari ilmu agama, beumalém, beumeubri manfaat keu umat. Pakon mak tameudoa bandum tanyoe keu aneuëk nyang teungoh jak beuet jinoe, walau aneuëk nyan kon aneuëk kandong tanyoe, walau aneuëk nyan kon cucoe geutanyoe, walau aneuëk nyan kon aneuëk keumuen geutanyoe. Pakon tameudoa keu aneuëk nyoe babandum, beuistiqamah até, beu-ék geuhadapi rintangan dan rintangan bak geujak beuet. Karena apabila ureuëng nyoe singoh neubri beureukat iéleumé lé Allah, malém bak dayah, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Na Teungku Imum kadang-kadang ka awai neuwoe bak Allah, bisa jadi aneuëk tanyoe menjadi pengganti imam. Na Imum Syik, Abu Khatib ka geuwoe bak Allah, menjadikan pengganti khatib dan imum masjid. Meunan cit pendidikan, kadang-kadang gurée-gurée tanyoe ka awai mendahului tanyoe, pimpinan dayah ka awai geuwoe bak Allah, pimpinan majelis taklim ka awai geuwoe bak Allah, pimpinan-pimpinan balai pengajian ka awai geuwoe bak Allah. Jadilah aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe nyang ka beureukat iéleumé menjadi pemegang estafet agama di masa yang akan datang. Karena manfaat keu umat, doa geutanyoe babandum keu ureuëng nyang teungoh jak beuet. Mudah-mudahan beuneubri istiqamah até ureuëng nyoe, beu-ék neumita iéleumé agama Allah dan beuneubri malém dan beureukat beujeuet keu aneuëk-aneuëk nyang tukang peubuet cucoe geutanyoe di masa yang akan datang. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian, sigohlom panjang lebar lôn tuan peugah hikmah keulahiran Rasulullah dan syariat-syariat nyang neuba lé Rasulullah, malam nyoe tameulakée doa bak Allah. Walau keuadaan ban lheueh ujeuen, nyoe mak Lutfi tanyoe siat, tameulakée doa bak Allah, iéleumé demi iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, walau sangat keukurangan, keuteubatasan lôn tuan karena serba keukurangan. Nyoe mak tameulakée doa bak Allah, adak bék ôk pih iéleumé nyang lôn tuan bri, beujeuetlah ilmu barakah. Karena secara garéh rayeuk iéleumé na dua. Nyang saboh ilmu barakah, nyang saboh teuk ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu-ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Tateupeue seumbahyang wajéb takeureujakan, tateupeue puasa Ramadan wajéb tapeubuet, tateupeue jak mita iéleumé wajéb, fardhu ain. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tatuntut, teupeue iéleumé, tapeubuet barakah. Ilmu barakah nyoe dan kemudian ilmu nyang jidorong geutanyoe seulalu. Nyang keudua, na iéleumé saboh teuk iéleumé hana barakah. Dumpeue teupeue. Seumayang limong teupeue wajéb, puasa Ramadan teupeue wajéb, lheueh nyan jak beuet teupeue wajéb, tapi sapeue han tem peubuet. Nyan teupeue iéleumé, han tem peubuet, hana barakah. Mudah-mudahan ilmu barakah nyang tanyoe rumpok malam nyoe akan menjadi pembuka kunci pintoe até geutanyoe. Apabila pintoe até ka geukunci rapat lé Allah, nyan buka pintoe kunci até tanyoe hana laén ilmu barakah. Mudah-mudahan beuteubuka pintoe kunci até geutanyoe babandum. Apabila pintoe até ka teubuka, nyan deuh ngon mata ulée dan deuh ngon mata até geutanyoe, nyang beutôi nyan beutôi geutanyoe keureujakan, dan deuh ngon mata ulée geutanyoe, dan deuh ngon mata até geutanyoe, nyang salah itu salah kita tinggalkan. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah deungon ilmu barakah, maka tanyoe nyoe bahagia donya dan akhirat. Pakon? Selalu dalam ridha dan kasih sayang Allah. Mudah-mudahan bak malam nyoe beujeuet keuh ilmu barakah keu geutanyoe bandum, meunyak nyata lahé ngon mata ulée dan mata até geutanyoe. Nyang beutôi nyan beutôi dan nyang salah nyan salah. Insya Allah, mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, nyang hana geujok keupada umat nyang laén, yaitu lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Dubna rayeuk nikmat lahé Nabi, Allah neupeugah keudroe dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Kon keu geutanyoe mantong mi, trok bak binatang jeuet keu rahmat. Kiban makna? Tidak boleh saling menyakiti, saling menzalimi. Binatang tapoh geupeutamong nuraka lé Allah. Binatang tailanya geupeutamong lam nuraka lé Allah. Contoh, umi, droeneuh na ipuwoe eungkot lé lakoe neuh. Neucok eungkot geupuwoe lakoe, eungkot rambu saboh. Sikilo saboh, 80 ribée geubloe sikilo. Neujok lé lakoe neugeue panggang, ho teumak nyoe pat eungkot rambu hawa tapanggang. Iyah geujak nibak keudè kupi, geujak kupi lagée jok eungkot. Di mak geucok lé peurumoh geupeuduek eungkot bak dapu, iklik aneuëk. Geuplueng teuk keudeh ya kok rhot bak ayon, tuwoe geutôb eungkot. Ban geugisa hana lé eungkot, pajoh lé mi ong. Nyan lôn tanyong bak droeneuh, peue neukheun, peue neuteunak mi peue kon? Aci, beujujur, bék sulet, bék sulet. Aci, beujujur, ya, bék sulet, peulom ka tuha ka ihi manyét ladôm. Aci jaweueb beujujur, neuteunak mi ka nyoe keuh watée neueu eungkot hana lé, neuteunak mi peue han? Teunak kan? Oh, berarti gét that. Mi jeuet keu lawan. Bék meunan jih, geutanyoe keu nyoe peureulée tameunoe iéleumé, meunyak muwoe keupada hakikat keujadian. Hana ipajoh lé mi ong nyan, mi eungkot nyan meunyoe kon makanan jih. Kareuna tanyoe peue mantong keujadian lagée nyoe, lagée malam nyoe. Dakwah inoe gampông leumpông meuseujid, nyang pidato Teungku Faisal, ujeuen cukôp brat, watée pidato pirang. Nyoe Teungku ka meutuléh ideh. Bék ladôm na nyang kheun, kok malang, asai ka geupeuduek dakwah bak gampông nyan teuka ujeuen. Nyan ureuëng kheun pungo bui. Hai ujeuen rahmat geujok lé Allah, ka tapeugah tanyoe malang ureuëng gampông. Nyan ureuëng kheun nyang pungo hana paih ulée. Nyan meunan kheun ureuëng tuha, tuah bagi-bagi, raseuki meujumba-jumba, raseuki kaméng hai tueng babah rimueng, raseuki ureuëng hai tueng babah buyah. Iji nyan jih beungéh-beungéh. Watée taeu eungkot ka pajoh lé mi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah ya Allah. Hana lé eungkot ka pajoh lé mi. Pakri eungkot geuh ayah, beungéh ayah. Nyan, nyan, nyan. Nyan tanyoe kan, mi paléh, mi haram jadah, hôi ka eungkot kai pajoh. Nyan keuh nyan buet nyan. Dan apa dah kon, ka kutu'oh babah sagoe nyoe. Nyan meunan jih. Teunak-teunak mi peunoh sempat tak apa, tak seutôt deh, deh. Hana patéh mi, meungieng lôn peugah keujadian saboh. Ha. Lôn deungon lôn pajoh bu. Ap terakhir saboh ap teuk eungkot udeueng wat sambai lom. Ka. Lôn pajoh teuk lam babah teungoh lam momo-momo, lam momo-momo, soe sangka bu lam babah lôn atra gob. Hana mi, ilôn seundiri, jangankan gob, mi lôn seundiri hana teujalok lé atra gob. Tapi meunyoe memang lam iéleumé Allah, nyan atra gob geusuet. Cara geusuet peumeureusen, hana meuné gata idong. Asoe meureusen tu. Jipo bu teungku, lhèe neuk bak binéh bintéh jipo. Hana rôh teucok, ijak ju sidom. Lhèe neuk cok iba jeulampông. Soe sangka bu lam babah lôn atra sidom lhèe neuk. Meunan di tanyoe, maka jih peureulèe meunoe iéleumé, leubèh-leubèh iéleumé tauhid. Meunyo taturi kiban keujadian nyan, bèk sampoe beungèh, hanjeuet, hanjeuet po-po binatang. Meunan di tanyoe lam gampông jinoe. Di tanyoe bibit masalah kadang-kadang ka cre-bre, hanjeuet rahmatan lil alamin lahé Nabi. Tidak boleh saling menyakiti. Nyan di gampông kadang-kadang na batah bak glöng batah gampông nyan. Watée blang bataih gampông ka karu gampông nyoe gampông jéh, ka meukoh poh hubungan. Barokon gampông nyoe na jak bak mulod gampông jéh, gampông jéh na jak keunoe bak mulod gampông nyoe, gara-gara tapak bataih nyan Teungku meutuah ka cré-bré ka meubeungéh-beungéh. Nyan peulon tacok tanoh gob sijingkai tanoh, nyan tujoh lapéh tanoh gantung bak takot lé Allah Taala teungoh. "Man zalama shibran minal ardi tuwiqahu min sab'il ardina yaumal qiyamah." Di barang kasoe jirampah atra gob ateueh ureuëng donya nyoe, sijingkai tanoh ateueh hana hak, singoh tujoh lapéh bumoe geugantung bak takot lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe kira-kira ék aju atra gob nyoe. Nyang ladôm na pusaka-pusaka jameun neujok lé ureuëng syiek, hana surat, ka jak tuntut lé ureuëng laén, iba camat teken palsu, jok péng keu camat 20 juta, iba keuchik teken keuchik 10 juta, iba lam ureuëng teken, mandum teken asli tapi palsu. Karena ureuëng awai teungku hana surat, maka meunang ureuëng nyang peugah surat nyan talo ureuëng bangai nyang bunoe hana surat. Nyan keuchik singoh teungku nyang po camat, pokok jih saksi nyang na teken nyan, nyang bahwa ijok péng teken, nyan singoh teukeudi 1000 meter tanoh nyang meulakukan teken palsu. Man 1000 tanoh nyan, 1000 meter, man 1000 meugantung bak takue teuh, mulai tanoh lapéh phon sampai lapéh keutujoh. Ya, hati-hati deungoe, bak atra gob. Geutanyoe cukup galak peuseuk lampôh. Nyang jeuneurok inan iduek ka lé keunoe ka siteungoh meter atra gob. Alah keupeue teuh? Blang meunan cit catok atong bubé raya, blah déh inong balée. Inong balée blah déh hana kheun apui. Ka óh noe ka tanoh blang gob ka tuha. Nyan singoh tujoh lapéh bumoe geugantung bak takue ngon akhirat nyan. Keuji bèk galak-galak that kamoe atra gob. Kita dua teman-teman. Tidak boleh saling menyakiti. Tidak boleh saling mendalimi. Teungku Rasul ka gaoh bèk teungoh. Bukan. Nyan ni, bèk, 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 tidak boleh saling menyakiti. Hanjeuet. Geutanyoe kadang-kadang mak meutuwah masalah BU lagèe jinoe, masalah BLT hana ibi, tuwoe ibi, nyan teuka paké. Asai trok umpeuen lam gampông, paké hana pri. Biasa nyang tukang paké keu tanyoe, "Oi, nyang kurang paké asai." Na deuh. Oh. Ulôn peugah sisaboh keujadian awai. Bak watèe lôn duek-duek ngon Abu almarhum, Abu Mustafa Putéh, Abu Paloh Gadeng, Allah yarham. Jadi teungoh duek-duek mak meutuwah geukheun lé Abu, "Faisal, geutanyoe bèk tabiat lagèe tabiat asèe." Ulôn hana teu'oh sikiban tabiat asèe. Geupeugah lé Abu, asèe lahé bak ma, lhèe aneuk hana asèe bak geuneuk jingki. Jimu'uem-uem, jimeuyah-yah, jimeukhém-khém lhèe boh hana asèe saboh ma. Rayeuk hana asèe nyan hai mak ban lhèe, sikrek meurumpok tuleueng, jimeukab, jimeupaké, bèe-bèe maté lhèe boh asèe nyan. Tuwoe saboh ma jameun jimeuyah-yah. Peue jeuet keu muphom nyoe? Bèk ôk masalah meupaké, bèk ôk masalah dendam-meudendam, padahai ka lheueh neupeugah, "Al-mu'min laisa bihaqud." Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Nyoe mi hana. Nyoe bèk ôk masalah ka paké ka cré-bré tanyoe, senter masa Belanda, men masa Jepang, entak uroe nyoe mantong. Hai sentimen. Nyang keunan uroe nyoe, meukoh-koh syedara dari yeh, nek teupon, hali nyan yah teuh, hali nyan aneuk, hali nyan trok bak tucoe, trok bak cah cong, meubeungéh-beungéh, meudendam-dendam. Nyan ureueng meubeungéh-beungéh, ureueng meudendam-dendam. Bèk la'an com bèe syeuruga, bèk la'an tamong syeuruga. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Walau geujak u haji 20 goe kali keudeh, walau neuseumayang 1000 rakaat siuroe simalam, walau, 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 walau ibadah luar biasa, mantong memutuskan tali silaturahmi, nyan hareuem tamong syeuruga. Nyang keu jeuet peugah saboh ureueng hana jak dakwah malam nyoe. Putra geupeugah Teungku Faisal Beuklam, keunoe-keunoe jak nyak kupeugah. Geupeugah lé Teungku Faisal, nyang kuat meupaké, nyan tabiat lagèe tabiat asèe. Meunyoe roh droeneuh kuat meupaké, neukheun lom, "Droe-droe lagèe asèe." Nyoe deungoe, hana pré meukab, hana pré mi. Nyoe ladôm ureueng nyang geutem paké geutuah kadang-kadang silak rok-rok hana geuthèe ka iék rok geuh. Nyan bak kheun salah kheun lom. Nyoe na maté kèe han kujak bak kah, maté kah kajak bak kèe. Kiban geujak lagèe maté, keunan kheun ka meunan. Maté kah bèk ka, hana kujak kèe, maté kèe bèk lé kajak kah. Salah kheun, maté kèe han lé kujak bak kah, maté kah bèk lé kajak bak kèe. Peue jak lagèe maté nyoe? Hana muphom bak beungèh-beungèh, nyan hana nyoe. Bèk beungèh-beungèh, leubèh-leubèh lagèe droeneuh. Lakoe neuh kadang beugok lakoe neuh. Bèk beungèh-beungèh keu lakoe, walaupun lakoe tanyoe kadang-kadang hana péng gasien ni, hana peue-peue, asai na woe droe ka beureh. Nyan Teungku, bèk beungèh-beungèh keu lakoe. Nyan deungoe mi, walaupun lakoe hana seumayang keudéh, walaupun lakoe hana puasa keudéh, walaupun lakoe hana boh jeukeut, ka trok boh jeukeut, nyan hana peulaku keuwajiban, desya lakoe ngon Allah, droeneuh peurumoh wajéb khadam lakoe beugöt. Nyan deungoe mi. Ha, bukan lôn tanyong dua peue mantong malam nyoe. Ha, nyoe lé ureueng neujak bak dakwah malam nyoe tari-tari keudéh dum. Na manoe-manoe boh beudak-beudak pakai jilbab. Di rumoh na tari lagèe malam nyoe ngon lakoe. Tacok. Di rumoh beukeulutuh-keulutuh, beukeulutuh-keulutuh, beukeulutuh. Ha, boh bajèe beukah keutik, beukeulutuh. Ya, hana, hana, tapi lé meunan tak u. Teuteukém bèe bajèe ka lagèe ija sapo kompor kabeh. Bèk meunan akai. Lé tamaguen, lé taseumampoh, tamaga, tamagun-magun, taseumara, tamanoe meudua boh tima. Bèk teupreh ujeuen. Nyan keuh peutari rumoh, nyan mulai singoh ka jeuet peutari. Meunurot droe teuh. Até woe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Anu ayah ya?" "Ka." "Hai, mak, tari that goe. Ho teunak jak?" "Hai, pane nak jak, kalau preh lom." Nyan peurumoh. Bak peurumoh lewat nyoe, lé peurumoh ka pungo dak udu. Nyan neuturi peurumoh pungo, ngon lakoe droe rumoh hana göt. Peugah haba kram krum, kram krum. Beungèh lé ngon peurumoh, lé ngon lakoe droe. Nyan meunyoe agam gob, lakoe gob jak bak jalan, hana pré keu mayang. Nyan lakoe, nyan peurumoh pungo. Kèk pungo, tamah dua teuk, dua bui. Iji geumeukhém-khém, geumeugob-gob ngon lakoe droe teuh. Ngon lakoe gob hana pernah peurumoh lé. Hana urusan ngon lakoe gob. Nyoe kan, ngon lakoe gob. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beungèh, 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 beungèh ngon lakoe droe rumoh. Lakoe gob ka khém-khém, oh, na saja. Alah, hai peurumoh-peurumoh. Nah, inoe meunyoe hana, berarti hana papa, hana peue. Bèk, bèk. Nyan uroe-uroe Jumat neupeuduek ju bajèe putéh, nyoe ayah bajèe neusok. Kalian silop neupeuduek ju bak pintoe keudéh keu, watèe geuteubiet geusok ju bèk lé payah geuputa keu. Nah, meunan-meunan muda peurumoh inoe. Meunyoe na neupeugah, mak peugah ka oi na péng siribèe teungoh pat. Ka beugöt that ngon lakoe mi beuh. Kalian diputus. Nyoe lôn peugah nyoe kon keu gura, huköm mak. Hai. Aneuk até jak beuet, até jak sikula, na icôm jaroe mak jaroe ayah? Na. Até woe sikula? Côm jaroe mak, côm jaroe ayah. Idroeneuh lakoe watèe teubiet adakala até woe, na tom neucôm jaroe lakoe? Peue buet neusi? Neucôm jaroe lakoe. Nyoe uroe jih gohlom kawén hana pré côm. Jak pajoh bakso watèe jak intat ka côm jaroe abang jok mi lom alah hai tak eu teupeukah hai tak kalau geulantu keudéh. Tinggai lipun meuseujid lom pat. Sang beuneuh tugu munah itu. Jinoe geucôm jaroe lakoe. Nyan teuh neucôm jaroe lakoe rahmat Allah luar biasa teuh. Droeneuh tertulis bak pintoe syeuruga istri-istri salehah, takzim kepada suami. Walaupun kureueng ibadah beu, insya Allah asoe syeuruga droeneuh mi. Meunyoe göt neutakzim keu lakoe. Nyan mulai singoh geucôm jaroe. Oh, idang teulakoe bak neukhém-khém. Hai ka 7 thôn ka hantom icôm, ban takhém. Geucôm. Beuhe, ayah neudong ilèe. Meunan mak, eh? Meutuwah ayah beuseulamat, beumudah rezeki. Nyan. Droeneuh bèk neukhém-khém, Abu. Enteuk trok keudéh neukhém luwa. Oh, teusingoh-singoh, singoh-singoh, teusingoh. Hai, peue ka neukhém that? Lailatul Qadar, Abu. Peue Lailatul Qadar? 7 thôn ka hana côm-côm jaroe lé peurumoh ka meulayeue lom. Nyan lagi, nyang peureulèe peugah minyeuk, beugöt-göt bak pike-pike, na deungoe mi. Ilôn na keujadian lôn teumé gampông bunoe, lôn ureueng tuha mak, ureueng teungku imum pernah gampông. Tapi imum syik, imum masjid sampoe bunoe hak lôn mantong. Di 2002 jiangkat lôn imum syik, imum khatib masjid. Ka. Na ureueng inong gara-gara mak meutuwah maté kumpeuen donya saja udép geuh, gara-gara nyan meutuwah karu. Na ureueng inong tabiat hana pré seumajoh jih. Ya hana seumajoh, teungeut sagai. Nyang meunurot ureueng inong nyang ka keupeue pah tu. Teumé kang lu tu. Umpeuen saja keu jih. Nyang meunoe keujadian. Oh, watèe geuwoe lakoe geuna geubloe boh limo na mi geulak bak honda. Nyang ruméh keudéh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanoe ayah, ayah, ayah. Lhèe-lhèe goe ayah. Ih, umpeuen bak honda na. Tak eu teuh hana sapeue na geupuwoe, meuuroe-uroe kadang-kadang hana geubloe, hana péng. Taju, muka lagèe umpang teucok muka. Nyan jeuet meunan, na deungoe mi, lôn tanyong bak droe, pikiran jaweueb beujujur. Na hawa tamong syeuruga? Oi, na rindu di syeuruga Allah? Khadam lakoe beugöt. Khadam lakoe beugöt. Beuruméh até lakoe beutari. Nyan ban, nyoe mi. Hana puasa lakoe ka hana keudeh. Urusan jih ngon Allah. Hana seumayang urusan jih ngon Allah. Urusan droeneuh khadam lakoe beugöt. Ha. Na deungoe mi. Oh, bèk baki-baki, bèk ceuribri. Meunan cit tanyoe nyoe lam gampông uroe nyoe. Teungku Imum ngon geuchik ba akur, dusun ngon dusun ba akur, ketua pemuda ba akur mandum beugöt. Sambung ukhuwah persaudaraan, tacok saboh iktibar lahé Nabi rahmatan lil alamin, bèk na paké di antara geutanyoe, selisih paham biasa namanya manusia, tapi bèk sampai trok dendam-mendendam. Leubeh-leubeh beungéh teuh ureueng tukang peutimang agama Allah, teungku-teungku lam gampông. Nyoe bèk. Ka. Meunan cit ureueng agam, ho ka ureueng agam, sayang keu ureueng inong, bèk duek-duek, bèk poh-poh ureueng inong, salah peugah beugöt-göt ureueng inong, ureueng akai. Ureueng agam beusaboh macam ladôm. Ureueng inong cukôp hék di rumoh, ka duek peurumoh barangkaho dum. Hanjeuet. Peurumoh ureueng geupeumulia lé Allah hék that i rumoh. Dan pulang kadang-kadang aneuk rapat dih. 2 thôn saboh, barô keuneuk 10 thôn dan kawin karab nam dih. Mana peugah teuma makmu geubri lé Allah. Hék teujaga aneuk mi, kok hék jaga aneuk mi. Ka, ho lakoe, bri penghargaan keu ureueng inong. Nyan tuwoe kadang-kadang bèk-bèk masalah ka karu. Contoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho teuma taboh bu juta deuk lôn kak." "Göt ayah." Geujak ju bak yong ma, bang geu yong ma ka tuwoe geutigon. Bang geujak breuh mantong keu bu. "Hai ayah, tuwoe lôn tigon gohlom masa." "Alah hai mak, that deuk lôn, ka jeuet lôn seumayang ilèe." Nyan mi lakoe göt tu. Na lakoe meuketurunan Abu Lahab laju. Kiban lakoe geuboh nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho teuma taboh bu?" "That deuk lôn." "Ayah, jeuet insya Allah." Geujak ju bak kanot bang geu hai mak meutuwah gohlom masak bu tuwoe geutigon yong ma. Sabab jinoe bangun ka yong ma mandum mi. Tuwoe teutigon memang ka breuh. Jadi keu lé peurumoh hana masak bu lam ayah. Pakon? Hana lôn tigon tuwoe. Hai! Pakon bisai rumoh, pakon bisai, pakon bisai rumoh. Nyan tuwoe ka tigon. Inong bangai, bak ma keu kon hana paih. Bak kheun macam-macam keu inong, inong bangai hana paih bak ma ikon. Ilong ho geupiké bak bagah that peue bangai peurumoh. Aneuk tujoh ka, meunyoe bangai peue pasai na aneuk tujoh. Geutanyoe ureueng agam bèk barangkaho. Bukan lôn tanyong mi, jujur. Lôn tanyong bak droeneuh. Kon nyoe cukôp hék droeneuh ureueng inong rumoh mi? Neuseuôt, haba rayeuk kubela droeneuh. Hai, kon nyoe cukôp hék di rumoh? Oh. Hék teuh. Bèk barangkaho. Jadi saling ureueng inong jaga hak droe, ureueng agam jaga hak droe. Ka, mak ayah lôn tuan muliakan. Kemudian, geutanyoe lahé Nabi merupakan rahmat sekalian alam, nikmat yang paling agung. Tapeugöt khanduri, watèe tapeugöt peringatan Maulid, lagèe bunoe uroe tapeugöt khauri. Nyan khauri syukur nikmat. Karena lahé Nabi adalah nikmat yang paling agung rahmatan lil alamin, peugöt khanduri Maulid, khanduri syukur nikmat. Tustahabbul walaimu lima fiha min izhari ni'mallah wa syukri alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan pada boh khauri, yang mana bak khauri nyan menyatakan nikmat Allah, syukur akan nikmat, dan mencari ridha dan pahala bak Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Dah teuma, karena nikmat lahé Nabi nikmat yang paling rayeuk. Peugöt khanduri Maulid, khanduri syukur nikmat yang paling rayeuk. Walimatul Maulidin Nabawi. Peugöt khanduri Maulid. Nyang keujeuet beurayeuk-rayeuk tapeugöt khanduri Maulid ni. Ladôm na lam keulompok-keulompok awak nyoe hanjeuet peugöt Maulid, bid'ah, sesat, dalalah, finnar. Bak babah hanjeuet peugöt Maulid. Oh, watèe tapeugöt lé tanyoe, tajak jok rumoh, ilih, ilih, ilih. Khauri hanjeuet deungoe, tapi tajak jok rantang ipanyoe, iut, iut, iut. Nyan na sigoe ureueng, na sagoe nyoe. Mudah-mudahan bèk na. Ka. Mak, meunan cit lom tapeugöt pesta perkawinan aneuk teuh. Al-walimatul urs, pesta perkawinan. Nyan tasie leumo, tasie keubu, taundang jamé meuribèe. Tasyukuri nikmat po nikmat. Wih, aneuk ka na linto barô, hana lé maté BL lé. Hana lé lam desya, hana lé lam cewek-cewek, hana lé lam zina. Nyan syukur nikmat. Meunan cit lé tanyoe lom kadang-kadang tawoe rumoh barô, geubri raseuki lé Allah tapeugöt rumoh, tasie leumo saboh nyang kaya-kaya. Ada kala tasie kaméng, dan lé ureueng hai peue ramé that. Syukuran Teungku, lôn khauri syukur nikmat duek lôn woe rumoh barô. Meunan cit ureueng-ureueng kadang-kadang lewat pangkat, beureukat gubernur ka 15 thon, K2, lewat peugawée deungoe, i gob karab pensiun, barô lewat geuh. Geupeugöt khauri beuh syukuran. Meunan cit tanyoe mak meutuwah nyan lahé aneuk teuh. Lahé aneuk meunyoe aneuk inong sie kaméng saboh. Akikah umu 7 uroe, umu 20 sa, 14, ada kala 20 sa, ada kala umu 44. Biasa ureueng peulaku gampông. Nyan tasie kaméng dua boh keu aneuk agam, saboh keu aneuk inong. Ta-eu ureueng dayah meu-20 droe tayu marhaban. Ta-eu aneuk yatim 10 droe tapeugöt syukuran. Galak deh keudeh. مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين. Mantong ni inoe di gampông Lumpur Masjid. Peugah akikah Abu mantong, mantong. Ka duek boh rumoh teuk na. Sabab lé nyang toe-toe ngon kota hana lé peugöt budaya agamis, ka peugöt ngon atra budaya kafé, peugöt ulang tahun, ultah, peugöt boh lu blek peuloroh bubé keudè raya dalu itanyan. Oleh nyan teungku meutuah beuntuk boh apel peugöt ateueh I love you. Aneuk nyan teuk lilin, lheueh teuk lilin pruh. Meulagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you." Tatanyong soe yue, geuyue lé tu, pajan geuyue lé tu, hai taut puta. Wahai ibu-ibu nyang na di gampông Lumpur Masjid nyoe, happy birthday to you nyan atra ka hafé. Hai ibu, ibu punya. Hana kan gohlom trok ekonomi kan? Meunyoe gohlom meutuah, bèk pungo-pungo droe. Tapi ata tanyoe, ata tanyoe hana galak. Peue pasal tanyoe galak ata tragét. Ijih tasyukuran, tasie kaméng, ta-eu ureueng aneuk yatim tasyukuran. Bèk tanyoe peugöt-peugöt dot lagèe gob. Na neudeungoe mi? Ka, kembali tanyoe kepada dasar nyang bahwa lahé Nabi nikmat nyang paleng rayeuk, tapeugöt khanduri maulid, khanduri syukur nikmat nyang paleng rayeuk. Nyang keudua, nikmat nyang paleng rayeuk neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, yaitu neupeulahé sibagai umat Muhammad. Lôn nyang pidato malam nyoe, droeneuh mandum nyang ka hadir malam nyoe, nyoe kon keubeutulan lahé sibagai umat Muhammad. Sigohlom Allah neupeugöt bumoe nyoe, sigohlom Allah neupeugöt langét, aras, kursi, malaikat, jin dan manusia, Allah ka na geuh. Nyan mak, dalam ilmu Allah ka meutuléh bak azali deh bahwa tanyoe nyoe geupeuteuntèe lé Allah sibagai umat Muhammad. Peuteuntèe Allah tanyoe sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agong. Nikmat nyang paleng rayeuk mi, karena hana umat nyang leubeh gèt dari umat Muhammad. Nyoe mak meutuwah ureueng chik lôn berbahagia. Cuman sigohlom na nyoe, gohlom na sapeue-sapeue. Allah nyang na sagai. Laén hana. Sabab wujud na dua. Nyang peurtama wujud bil ijad. Kiban makna wujud bil ijad? Na ngon geupeuna lé Allah. Phon hana teuh, lé nyan na, singoh hana teuh lom. Na antara dua hana geupeunan wujud i'tibari, basa tanyoe kheun hai. Asai roh, hakikat roh, sitan teuh. Hana na maté teusingoh lom. Nyang keudua, wujud bidzat. Kiban wujud bidzat? Wujud Allah. Wujud Allah kon kareuna gadôh hana, tapi hana iduek hana bak Allah. Jameun uroe jih hana iduek hana bak Allah, uroe nyoe hana iduek hana bak Allah, sampai kapan pun hana iduek hana bak Allah. Nyang na nyang keunan lagèe, geutanyoe muphom that mi, muphom dari tatuhi Allah dua tahap. Yang pertama, tatuhi Allah zat yang mutlak, terlepas daripada empat kait. Hana meujisim, hana meuzameun, hana meujihat, hana meuteumpat. Yang kedua, mengenal Allah lewat sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Meusidroe manusia dan malaikat, nabi hana tudum. Nyang tudum Allah sendiri. Nah, sifat nyang wajib, nyang wajib nyan teupeu 20 boh nyang wajib bak Allah. 20 boh mustahil, saboh harus. 20 boh nyang wajib bak Nabi dan Rasul, peuet nyang mustahil, saboh harus. Nyang na tercantum dalam Al-Quran, hadis dan ijma para ulama. Bak uroe nyoe ka lheueh ureueng meutuah, udeb ta ureueng uroe nyoe dum hana lé meusyariat ka meuhakikat. Ideh bak kamoe na kheun mi, hai awak kah ka neumaté syariat, ka neumaté hakikat. Tantang brok that maté lam syariat. Hai, mita elemen tauhid tipe 20 nyan adalah syariat. Jinoe na meurencana tanyoe Teungku meutuah beutrok bak hakikat akan Allah Taala, tapi kon meulalui tipe 20. Ka meulalui syariat. Nyan saban that lagèe tajak mita santan bak boh lipah. Kon neuk jak, nak peulemak gulèe. Nan ho nyan, nak jak bak lipah, hampa nak cok santan bak boh lipah. Han meurumpok mi hakikat syariat, hakikat tentang hakikat zat Allah, sifat Allah dan sebagainya, meunyoe kon meulalui syariat itu sifat 20 taturi. Bak ka lheueh daerah kamoe mi deh. Nyaté mak meutuwah nyan lakoe hana keureuja lé, rumoh ka duek. Geutanyong lé peurumoh, "Hai ayah, hana na mita raseuki?" "Ho teuma, raseuki ka geuatô lé Allah. Meunyoe tamita that, meunyoe hana, hana cit. Meunyoe ada hana tamita, meunyoe na, na cit. Nyang ka geuatô lé Allah Taala, agam beu-o hana jak lé mi." Nyang keudua, na model mi meutuwah lom sakét si abang rumoh. Ho na ayah, si abang sakét, batuk ka lhèe uroe deumam. Nak mi bak dokto, geuseuôt lé ayah, ho teuma, dokto hana mempan ma. Sakét Allah bri, Allah peupuléh. Hai, maté di inan. Tak ba tapeubat masalah puléh hana puléh hak Allah Taala, ya. Mukmin, nyan meunyoe model lakoe, neumodel hana lé woe bak syariat, ka bak hakikat hana lé syariat, neucok geuleungku beutimang bak ulèe neupoh. Dikheun hai pakon tapoh lôn, kamoe tuléh bak hakikat di upoh droe. Macam-macam peue ureueng lagèe nyoe dum. Nyoe bak teudeungkat nyan mi, tameudeuek meumakam asbab geutanyoe. Jadi beugöt-göt that na, bèk hana lé pakai syariat. Bèk nyoe syariat, hantom bak hakikat nyoe hana syariat. Contoh, sembahyang limong boh watèe siuroe simalam. Luhur, asa, maghrib, isya, suboh. Nyan na syariat, na tarekat, na hakikat bak ibadah nyan. Teuh syariat, 12 boh rukon syariat. Teuh tarekat, cara peubuet, pertama niat, dua takbiratul ihram sampai saleuem terakhir. Abéh tapeubuet lagèe geuatô, nyan keuh hakikat seumayang. Meunyoe meunan, syariat, tarekat, hakikat, na lam ibadah tidak bisa dipisahkan. Meunyoe jak pisah-pisah syariat ngon hakikat, pungo, leulang. Meunyoe hana seutuju, enteuk tapeurepak inan. Pungo. Macam-macam geutanyoe. Dak meunan ladôm na ka model bak kamoe deh ka jeuet keu Tuhan dum. Meunoe mi jeuet keu Tuhan. Geutanyoe lé murit bak gurèe. Gurèe, nyan teupeue jaroe atra Allah, Allah peujeuet. Teupeue tuboh atra Allah, Allah peujeuet. Teupeue nyawöng atra Allah, Allah peujeuet. Teupeue su atra Allah, Allah peujeuet. Teuma droeneuh, nyang keu nyan lôn, lôn Allah. Na peue pah tatamah. Pu-pu. Babi sisir bu teungoh. Bèk dekat nyan Teungku bangai tu. Nyoe mi, ka, kembali tanyoe kepada dasar. Teuh dali, umat Muhammad, umat nyang paleng gèt. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yue manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe meunan peue teuma keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe di Aceh? Lhée peukara nyang seuréng jipeubuet lé awak jahiliyah jameun, uroe nyoe ka jipeuudeb lom trang-trangan lé Aceh, aneuëk-aneuëk Aceh, bansa Aceh ka jilakukan. Lahé-lahé ka jibeurmusuhan deungon Allah, lahé-lahé ka jimeulawan Allah, lahé-lahé ka jipeugét prang ngon Allah. Ureuëng-ureuëng nyang meulakukan nyang geularang lé Allah, nyan lahé-lahé ka muprang ngon Allah, lahé-lahé ka geupeugét peurlawanan deungon Allah apabila nyang larang Allah nyan tapeubuet. Toh teuma, mabök, judi, dan zina. Ngon peue mabök? Ngon narkoba. Bahasa kerennya nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Nah, hana lôn tuléh saboh-saboh, Mak. Lôn tuléh saboh-saboh, habéh tu bak persen alkohol lôn tuléh. Mambek, kon nyan pada tapeugah. Nyang paleng bahaya uroe nyoe psikotropika. Psikotropika nyoe na dua boh jeuneh. Yang pertama bentuk padat namanya pil ekstasi. Yang kedua bentuk tepung warna putih namanya sabu-sabu. S2 meunyoe awak nyoe kheun. Na lom ikheun toke leupi jinoe, na ikheun toke sabe, na ikheun toke éh. Jadi bak kamoe inoe hana muphom nyoe. Kami deungon lôn peugah seujarah dulu. Bak watée kafé han ék jiprang Islam deungon seunjata, salah satunya Belanda. Itamong u Aceh, ineuk panco ureuëng Aceh mak. Meriam Belanda iba, ubé raya meriam. Ureuëng Aceh bambu runcing. Tincu geupeutincu mak meutuwah trieng, budé sikrek sapat. Ulama-ulama Aceh, pahlawan-pahlawan Aceh ikhlas membela agama dan bangsa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belanda angkat kaki di bumoe Aceh. Talo mak, ka han sempat takluk Aceh di tangan Belanda. Bantuan Allah datang. Maka mi, bak watée jiwoe lé kafé keudeh u nanggroe, bak watée jiprang seunjata han ék ureuëng Islam, jibeuntuklah, jipeugötlah makanan minuman untuk menghancurkan saraf dan utak aneuëk-aneuëk Islam, leubeh-leubeh aneuëk Aceh. Meunyoe meunan, salah saboh makanan jipeugöt sabu-sabu. Sabu-sabu ciptaan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan, meunyoe na abang-abang nyang tukang meukat sabe, nyan jaroe uneuen kafé untuk panco generasi Islam. Meunyoe na abang-abang nyang tukang puwoe sabe, nyan abang-abang nyan juga tukang poh bijéh bansa Aceh. Pelindung-pelindung sabu. Apakah masyarakatnya, apakah pejabatnya, apakah aparatnya, polisi dan tentara. Drop awak meukat sabe, 300 juta cok péng, 500 juta cok péng, peuleueh hana huköm. Nyan pelindung juga, yaitu kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Nyang mi, ho ka, ureuëng puwoe sabe, ureuëng meukat sabe, dan ureuëng lindong sabe. Ban lhée ureuëng nyoe, nyan jaroe uneuen kafé untuk poh generasi Islam Aceh nyoe. Bék neupiké gét-gét that bansa droe nyoe teungku. Tukang poh bijéh bansa, takheun bansa droe nyoe. Ngon PKI brat jih nyoe. PKI ijih poh Islam, pakon sasaran pembunuhan keu Islam, leubeh-leubeh ulama. Karena musoh, tanyoe Islam nyoe musoh. Wajar ipoh tanyoe karena dianggap musoh. Tapi tanyoe lahé bak mak teuh Islam, yah teuh Islam, nek teuh Islam. Tacok makanan tapuwoe keunoe, tajok keu aneuëk bansa manyak maté di dum. Teuma ka leubeh biadab daripada PKI, leubeh biadab daripada PKI. Ha, nyang tukang-tukang puwoe sabe dan meukat sabe. Nyan droeneuh pi umi neutanyong bak aneuëk nyang ka tukang meukat sabe, nyang péng ilée buet itan. Abang peubuet keu péng le-le that. Neutanyong sikrek, bék droeneuh saban puwoe lagée aneuëk. Lindong lom. Ladôm bangga lom ibloe tanoh blang, bangga lom iba haji. 20 goe jeuet neujak han geutong lé Allah péng hareuem. Nyang teukeudi meuninggai nyan, meunyoe bangga deungon atra nyan, teutap meudoa beutôi. Allahumma ij'al wa awsil mithla thawabi ma qara'nahu min samadiyatina wa tahlilatina ila ruhi Teungku Aminah binti Sabon Sabu-Sabu. Takheun kamoe sabu ujong tu. Bék teungku. Teuma jih beda mabök bakong ngon mabök nyan teungku, mabök sabe. Awak ureuëng piep bakong, bakong ijo ganja, ibalot ngon rukok samsu, ihit. Hana ipeuleueh asap lé ho bahon. Asap hana keuneuk Teungku. 3 menit kemudian, mirah aneuk mata lagèe aneuk saga. Nyan leumbot that-that Teungku, tabi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Teungku." Piôh sang-sang lhèe boh jaroe bak jaroe dayah. Beda ngon mabök nyan sabé Teungku. Nyan meunyoe sabé ubena cairan utak ipabéh pungo ujong. Daerah kamoe mak uroe nyoe ka ilakèe koh takuma idéh gara-gara hana geubi péng sabé, jak bloe sabé. Na nyang ka trauma, na nyang lakèe poh ma mak. Nyan ban ureueng keunong sabé. Abéh cairan utak, pungo ujong hana kontrol lé mi. Idéh bak kamoe Teungku meutuah cukôp ngeri-ngeri nyang ka keunong sabé tu. Nyan cangguek mi, turi cangguek, kodok, cangguek. Até jak cangguek, ha, idong lé cangguek, ha, ijak idong lé. Ka ikhem cangguek. Cangguek. Nyan ban-ban pungo mudong idéh. Inoe lé nyakét lé leupah meuseujid nyoe. Nyang pungo hana, nyang keuneuk-keuneuk pungo sang le. Pungo gohlom tu, nyang keuneuk-keuneuk pungo sang dum. Nyoe ni cukup bahaya sabu mak. Ha, dum bangga ni. Meunan si Teungku Imum di gampông, neuteupeue jih meukat sabé hana bui laén. Bèk neutueng péng si Teungku Imum. Teungku Imum saboh macam lam di gampông. Bak jok péng 3 juta lé awak meukat sabé, hana peue-peue lé hali. Nyan Teungku Imum lagèe nyan, aneuk granat langkeh culok hili. Nyan beutôi lalu nyan. Jadi, hanjeuet meunan tanyoe, lagèe-lagèe garéh agama, nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Ya, nyan tukang poh bijèh bansa tu. Meudeh kai seumiki bieu. Ya Allah, nyoe lôn puwoe sabé lôn jok keu aneuk bansa, aneuk SMP, aneuk SMA. Sedangkan 20, 30 thôn keu awak nyoe nyang peutimang agama. Teuma meunyoe uroe nyoe awak nyoe ka pungo lôn peujok makanan, soe tukang peutimang agama 20 thôn keu, ya Allah. Adak meudeh kai seumiki bieu beuna utak. Eh, peue lé awak meukat sabé hana utak ilèe lé. Oi, hana utak, hana utak. Ka hana lé peugah, oh, peugah duek. Ya, duek, oh. Kan meunyoe geuwoe hana beungèh lom cit lom. Meuseu geuwoe hana beungèh lom cit. Meunoe mi, nyan droe-droe nyang deungoe-deungoe dakwah malam nyoe kadang-kadang ka teulat siat, ka trok SMS meuseu cayang peugah HP. Nyang ka jeuet woe, ha? Nyang ka jeuet woe, jeuet woe, jeuet kadam lakoe, kadang-kadang teuk hana geubri rezeki lé Allah meusaboh itu, ha? Woe jeuet nyoe ka trok SMS. Tapi meunyoe gohlom trok SMS, meunyoe mantong na watèe, neuduek siat nyoe beuh. Ha, satu tawoe sama-sama. Ka, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang keudua, judi. Judi nyang ka paleng bahaya uroe nyoe mak, judi online chip. Nyang ka seuluruh Aceh Teungku, baik bak binéh laôt, lam kota maupun binéh nanggroe, judi chip. Nyan HP ka lheueh teudong meunoe mi, nyan peuéh HP. Drrr, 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 jackpot. Alah putra hom, inoe kudeungoe 100 rupiah tan cit. Ka, nyan nyang lucu lom, nyang brat paléh lom, deungoe beugöt nyang main judi. Nyang brat paléh lom, beulok takheun nyang brat paléh lom. Até phon ijok péng, ikheun boh seudeukah. Nyan ijok péng untuk main judi, ikheun boh seudeukah. Ka iktikeuet, hai paléh hai. Haleue péng nyan sabab seudeukah ikheun. Murtad ku, kafé ku. Nas Al-Quran, nas hadis, main judi hareuem. Apabila ijok péng untuk main judi, karena judi hareuem, jok péng nyan juga hareuem. Ikheun boh seudeukah. Ka iktikeuet, haleue, murtad. Ka boh seudeukah, pakon takheun boh-boh asèe mantong. Boh bui. Ka boh seudeukah. Nyoe ka, aneuk-aneuk muda gampông leupah meuseujid. Leubeh-leubeh nyang rôh lam panitia dakwah malam nyoe. Ho ka panitia-panitia dakwah. Nyoe lé lôn dakwah malam nyoe lôn peugah dalil mantong cit ka meu'en judi. Nyan panitia-panitia payah tatuléh beugöt. Panitia dakwah malam nyoe nyang rôh pemuda-pemuda gampông Leupun nyoe ipeuduek dakwah cinta keu Nabi lam komplek dayah lom. Nyan singoh mantong meu'en judi. Nyan panitia nyang rôh lam panitia malam nyoe meunyoe mantong meu'en judi payah tatuléh panitia kureueng aja. Ha, payah tuléh. Kamoe pat. Meunyoe rôh, lôn ulang sigoe teuk manyak jeulaih-jeulaih. Aneuk-aneuk muda gampông Leupun meuseujid nyang hias teumpat cukôp gèt malam nyoe, jak u teungku ipat Bireuen. Lam ujeuen geujak, tapi hana bulut keunan meutoe. Ka. Mantong meu'en judi panitia dakwah malam nyoe, nyan telah teutuléh beurayeuk panitia dakwah leupah meuseujid kureueng aja. Meunyoe mantong meu'en judi tu, mantong meu'en judi, mantong meu'en judi. Nyan na nyang kheun teungku bèk neupeugah barangkaho keuneuk panitia hana ibi seudeukah, kon nyan utama ka ibi, ibi, hai ibi, ibi keudeh. Kiban salah keu kiban keudeh. Teungku, ya, peuduek dakwah cinta keu Nabi. Buet lagèe PKI teuntèe. Ka, deungoe lôn peugah dalil beuôk teuntang judi. Tersebut dalam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fi qimar fahuwa minal maisir." Suatu permainan yang ada taruhan itu judi namanya. Apakah lotre, apakah chip, apakah bola, apakah, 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 yang namanya judi. Ka, jinoe nyang paleng brat teungku meutuah judi chip. "Man la'iba bin nardashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Barang siapa bermain judi, barang keupeue judi jeuet, nyan saban that lagèe ka ipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Imat HP mi, tapi saban that ka lagèe ipasoe jaroe lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis "Man la'iba bin nardashir", neupeugah lé Imam Nawawi, Rasulullah neupeusaban ureueng pajoh sie bui ngon ureueng meu'en judi saban. Rot saban, rot sama-sama hareuem. Meunyoe meunan cok keusimpulan, teukeudi keuchik gampông nyoe na roh tukang meu'en judi, keuchik tukang pajoh sie bui. Tuha peuet tuha lapan na meu'en judi, tuha peuet tuha lapan tukang pajoh sie bui. Duson na meu'en judi, duson tukang pajoh sie bui. Ketua pemuda na meu'en judi, ketua pemuda tukang pajoh sie bui. Mandum tuha tukang pajoh sie bui. Meunyoe roh tuha tukang meu'en judi. Na jeulaih. Oh. Nah, nyan ureueng tuha-tuha nyang roh droe lam tuha mantong meu'en judi, neujok pulang keu di tuha keu gob. Jeuet keu tuha tukang pajoh sie bui tuha. Eh, tuha peuleueh keu. Bah beubeungèh lé keudeh keunoe malam nyoe. Masa ureueng tuha lam gampông tukang pajoh sie bui? Utak mubeuôk tah. Curak-curak tuha kon tacok tatiek lam banjir bandang di laôt tapreh. Tuha tukang pajoh sie bui tu. Malèe mubeuôk tah. Ni, lôn tanyong bak droeneuh. Na ureueng tuha-tuha pajoh sie bui nyoe, ha? Hana neujaweueb lé lôn, nyang tukang meu'en judi, nyang kunyang tukang pajoh sie bui. Di Batak, di Medan, mak meutuah, nyang kaphé-kaphé pajoh sie bui, siuroe sigoe, cok uroe siat nyoe na. Kadang-kadang siminggu sigoe pajoh sie bui. Di Aceh uroe nyoe, aneuk muda lam gampông, tuha peuet, tuha lapan, nyang kira-kira tokoh, duek bak keudè kupi deungon meutuah, peutreun boh tek-tok nyan meu'en judi. Itanyoe meujeuem-jeuem tapajoh sie bui tiep-tiep uroe deungon meutuah. Poh 8 malam taduek, poh 2 tawoe. Nyan ban ka hana lé akhlak, nyan ban ka hana lé moral. Ureueng Aceh nyoe. Kiban kupike bansa Aceh nyoe. Hai ki droe bansa Aceh, hai ki. Jeuet keu ureueng bantu kaphé sidroe teupot. Ini. Bèk deungon cit lôn kasih. Nyan po keudè kupi ho, ka po keudè kupi, bèk neupike hana roh droeneuh. Nyan po keudè kupi, hana geutam awak meu'en judi bak keudè kupi awaknyan. 50 droe awak meu'en judi chip bak keudè kupi, ma 50 droe lam utak po keudè kupi tanggong desya nyoe. Bèk neupike po keudè kupi hana roh, ho ka po keudè kupi. Neupeugah saboh teuk, meunan wifi bèk neutam pakon minyak mangat ulôn lapui, bèk tanggong-tanggong that saboh keudè nyoe. Nyan ladôm na po keudè kupi ka lheueh jak u haji lom. Alah hai Teungku Haji budok keuh. Peubuet ngon u haji, nak unta seumeutét u Arab. Neujaga nyan. Bèk neupike hana roh, ngieng contoh lôn peugah. Nyoe rumoh lôn. Ijak awak mabök bak rumoh lôn hana lôn tam, desya mabök ka na i lôn. Ijak awak meu'en judi bak rumoh lôn hana lôn tam, desya judi ka na i lôn. Trok awak meu'en judi bak keudè droeneuh hana neutam, po keudè kupi tanggong jaweueb desya nyang dilakukan lé awak meu'en chip bak keudè kupi. Peugah ju amaran dilarang meu'en chip. Nyoe Pak Geuchik pih meunan cit. Pak Geuchik tanggong jaweueb lam gampông. Bèk yo Pak Geuchik, beumeuagam tanyoe Geuchik, bèk bencong Geuchik. Peugah haba lagèe-lagèe na beu. Kiban, peugah ju amaran, dilarang meu'en judi chip, mandum bak keudè kupi. Peugah peraturan lam gampông, peue jeuet. Cit ka hana meu'oh, awak jahiliyah, peue hana meu'oh? Nyang tukang main judi awak jahiliyah nyan. Oh, nyang tukang main judi awak jahiliyah nyan. Karena nyan budaya-budaya jahiliyah nyan. Pak neukheun Teungku, meunyoe tapeutham awak nyan hana lagut bak keudè kupi hai. Rezeki ka meutuwah, ka meutuwah lé Allah. Ata jatah geutanyoe hareuet keu gob, ata gob nyang hareuet geutanyoe. Aduh, yo teuh. Meuri teungoh sang dum beuguna. Alhamdulillah. Umi, ha, jangan keunoe tulông. Ilôn masa ka lôn jieb ié u dua ho teuingat lôn. Na keujadian dua goe keu lôn mi gara-gara ibeuet ié u. Jadi watèe phôn aléh pat ureueng nyan mimbar geuh ipeugöt lagèe mimbar Jumat. Itak boh u muda lhèe boh mi, geuh ipeutincu lhèe boh, kon tincu-tincu itak. Ilôn grah lôn. Lôn teukui, lôn cok ié lôn nak jieb, ban lôn jieb hai mak lôn jak cok, man lhèe meusaboh hana ipeureuhom u. Lagèe that mantong lheueh dilanya lôn tuan ngon phôn. Nyoe keujadian nyang keu lôn peugah peumurah, na sipat teuk u pateun brat lom maso lagèe nyoe. Ipeureuhom ka ngon sikin mi, icok silang, itôb laju dalam. Jadi asoe u meukumat teuk nyoe. Teuma ilôn pane muphom na asoe u dalam. Lôn cok ié u, lôn pub, lhok ming-ming, hai ék ék i. Rupa jih asoe u dalam. Tapi malam nyoe muet that geupeugah lé ureueng nyoe. Hana-hana meuteuk tepat, teutapub ié ék ju keudroe. Bukan. Kembali tanyoe kepada dasar bunoe, nyang bahwa judi nyan buet, yaitu ureueng tukang pajoh sie bui. Kemudian dalam tafsir Ibnu Katsir, neupeugah lam saboh hadis riwayat Imam Ahmad, peue neupeugah, "Matsalul ladzi yal'abu bin nardi tsumma yaqumu fa yusalli, matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa damil khinzir." Perumpamaan ureueng main judi, mak. Ureueng main judi, watèe ka trok azan, ya azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geucok HP, geupeuleueng, geupasoe lam kéh, enteuk teuléh meumayang, dreuet lam biasa. Uroe Jumat meunan cit, geujak saf keue lam geuduek. Enteuk lheueh Jumat, geumeu'en lom, nyan watèe geujak Jumat, saf keue geuduek geumeudoa, "Ya Allah, beukeunong sigoe teuk malam." Lam meuseujid meudoa, na paléh ureueng. Meudoa beukeunong judi enteuk, hantom keunong lom deungoe. Lam meuseujid mustajabah doa antara azan iqamah, ha? Meudoa lam meuseujid. Nyan saban that lagèe ureueng, "Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa damil khinzir." Ureueng meu'en judi, hana tobat lom di seumayang-seumayang. Nyan ie wudhu nyang jitueng ie seumayang mak meutuwah walaupun takalon lahé ie, Nabi peugah nyan nanoh dan darah bui. Ureueng nyang tueng ie seumayang mantong meu'en judi, nyan ureueng tueng ie seumayang ngon nanoh dan darah bui. Cukup hina teungku. Kalau rasa mi kan ureueng pungo, tajok darah tajak meuwudhu hai tem. Ureueng pungo, pungo jih mi hana teupeue, tapi nyimpat darah ka meuwudhu. Tanyoe-tanyoe poh sang mi. Teuma meunyoe ureueng meuwudhu ngon nanoh dan darah bui, salah saleuem kon pungo, pungo di ateueh pungo kan. Tho, nyang keu tukang main judi. Judi program kafé, hai bansa lôn. Meunyoe meunan aneuk-aneuk muda uroe nyoe beurangkasa mantong nyang jibloe paket paleng ubit 70 ribèe, jimeu'en judi, nyan ureueng bantu kafé untuk poh Islam keumbali. Sabab péng meunan nyan teungku péng tanyoe meu'en nyan teungku icok 1 persen ataupun na 5 persen. Ikeubah péng nyan bak saboh teumpat untuk jipoh Islam keumbali teungku. Sama deungon tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe bangga jeuet-jeuet keudè kupi tukang bantu kafé teungku meutuwah. Ié ureueng ulama-ulama jameun, pahlawan jameun, geuprang kafé teungku meutuwah syahid woe bak Allah. Lagèe di kamoe bak kamoe i Bireuen, lapan kubu, kubu lapan teungku. Lapan boh syahid teungku meutuwah jitimbak lé Beulanda, jikoh-koh geuh. Di ureueng jameun teungku meutuwah takue putôh bak geubela Islam, geulawan kafé geuprang. I tanyoe jinoe bèk la'an talawan kafé, kafé tabantu. Peuet mazhab paléh, kulang sigoe teuk, peuet mazhab paléh, paléh tukang main judi tu. Kana pakon bantu kafé. Kamoe phon meugobat bantu kafé. Ka hana ék neuprang kafé bèk neubantu. Nyoe ureueng tukang main judi, tukang bantu kafé. Ladôm nyang weueh teulom kon nyan mi. Ma ka meuninggai lam uruek, yah ka geulôb lam uruek. Adak meudeh kon teuingat ibi ôk, ya Allah, daripada lé jak jok péng keu kafé, daripada lé jak bantu kafé, bah lôn cok péng 50 ribèe, lé jak bloe saboh seumén teupông keu aneuk yatim. Beutôk pahala keu mak ngon keu ayah lôn. Kaban-kaban kidan lé mak dan ayah lôn lam kubu deh. Geuseumbayang jameun beu-o, geujak beuet hana. Kadang-kadang teungoh geuazeueb lé Allah, daripada lé jak jok péng keu kafé, bah lôn jok keu mak ngon keu ayah mantong lam kubu lôn seudeukah. Adak meudeh kan beumeunan até di, beuteuingat keu ma, beuteuingat keu yah, nyang antara ma nyan ngon seubab mak ngon yah nyan jilahé, ituri lé ureueng, ituri ureueng. Tapi keu ma ka maté hana teuingat lam uruek, keu yah ka maté hana teuingat lam uruek, keu kafé teuingat tiep-tiep uroe ho. Nyang keu nyan mi aneuk droeneuh uroe nyoe. Nyang keu nyan aneuk droeneuh. Igob keu ma sayang, teuncok lé malaikat. Iji kon 70 pakèt. Drut, drut keu kafé sabe. Sayang keu kafé ngon keu ma ka maté. Oleh karena demikian, neujaga beugöt. Teukeudi meunang mi talo cit. Pakon Teungku neupeugah talo meunang? Hai. Teukeudi meunang péng judi 1 miliar, 5 rupiah hana tamiliki geupeuhareuem, tapajoh keudroe geupeuhareuem, tajok keu aneuk peurumoh geupeuhareuem, tameuseudeukah, sapeue han geutueng lé Allah Taala. Sama deungon hareuga gitu. Oleh karena demikian, syedara lôn, bèk ék peubangai lé kafé keudroe teupeu tanyoe. Nyoe lôn udeb jeuet keudè kupi, Teungku meutuah, jeuet keudè kupi. Inoe bak tanyoe, ideh di Banda Aceh, ideh Jomblang bak lôn, inoe Pidie. Até takira-kira Teungku takali-kali ureueng meu'en nyan 70 ribèe paleng bu pakèt na leubeh lom. Miliaran péng jiwoe keu kafé tiep-tiep uroe Teungku. Meu'en judi, nyan ban-ban bansa Aceh ka uroe nyoe. Nyan bansa model meunan tapeugah bak droe bansa Aceh, bansa mulia. Meunyoe tapeuduek bui, payah cok bui tinggai jih. Lôn ulang sigoe teuk minyak gèt jeulaih. Meunyoe lagèe nyan model ngon bui, lheueh tapeuduek bui, payah cok bui tinggai jih gèt bui ngon jih. Gèt that mi aneuk droeneuh beuh, neupeugah teungoh abang na ka meu'en chip, ka meu'en beuleubeh lom. Bui nyang ka kapajoh nyan bèk sép na ka tamah bui laén lom. Malém beu tan. Sayang keu agama beu tan. Keu Allah beu tan nyoe. Kah nyoe mi meutuah ureueng syedara berbahagia. Maka jih syedara lôn, tanyoe umat Muhammad, umat nyang mulia, yue keupada keubajikan, cegah daripada keumungkaran. Keumudian mak, nyoe tanyoe hai tem yo tanyoe keu Allah. Pakon jipeubuet judi, pakon jimeuzina, pakon jipeubuet nyoe sabe dan sebagainya. Karena aneuk hana karakter Islam. Hana yo keu Allah, hana turi Allah. Maka jih mak meutuah ureueng syedara berbahagia. Saboh peukara uroe nyoe nyang tapeubuet lé geutanyoe hana tathèe, dosa nyang paleng rayeuk. Toh dosa nyang paleng rayeuk nyang ka tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe masyarakat nyang hana tathèe, nyan dosa rayeuk. Lôn peugah dosa-dosa rayeuk nyoe. Hana seumayang dosa rayeuk. Hana puasa dosa rayeuk. Hana boh jakeuet dosa rayeuk. Hana ék u haji ka sép rukon syarat dosa rayeuk. Tapi di antara dosa-dosa rayeuk mak, nyang paleng rayeuk dosa, meninggalkan menuntut ilmu, tarku ta'allum kabirah. Tanyoe tabiarkan droe lam bangai, hana tatem jak mita ileumèe. Ayah han geutem jak bak majlis taklim, mak hana muphom ileumèe agama han geutem jak majlis taklim, aneuk han tatem jak jok beuet bak majlis, bak dayah, bak pesantren, bak balè beuet, dan mandum lam keuadaan peutheun droe sabe lam keuadaan bangai. Bangai dosa nyang paleng besar. Bèk neupike droe teukeubah seumayang dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon nyoe. Bèk neupike droe hana boh jakeuet dosa rayeuk. Nyang paleng rayeuk dosa han tem mita ileumèe, biarkan droe lam bangai. Nyoe mi meutuah nyang berbahagia. Maka jih nyoe tanyoe alhamdulillah, lam gampông tanyoe na dayah empat di leupie masjid. Nyoe dayah merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apabila dayah na lam gampông, nyan mak meutuah, majelis taklim na lam gampông, balè-balè beuet na lam gampông, yakinlah nyan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maknanya, benteng untuk theun aliran-aliran sesat akan han tamong bak geutanyoe. Apabila benteng dayah, balai pengajian dan majelis taklim, pakon dayah, pakon pesantren, balai beuet, majelis taklim merupakan benteng pertahanan Islam murni iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Karena bak dayah geupeunoe lhèe boh ilmu nyang paleng meundasar nyang hana geupeunoe peue laén. Nyang pertama, ilmu pertahanan ketahanan nasional, yaitu ilmu tauhid, meunyo taturi Allah. Nyang kedua, ilmu fikih, ilmu pedoman, meunyo tateupeue tata cara ibadah. Nyang keulhèe, ilmu tasawuf, meunyo gleh até, bèk na peunyakét iri, dengki, takjub, ria, takabur. Lhèe boh ilmu nyoe hana geupeunoe peue laén mak. Meunyoe meunan cok keusimpulan, taakui ataupun han, sadar ataupun han, uroe nyoe dosa nyang paleng rayeuk nyang teungoh tapeubuet bodoh dalam ilmu agama. Makanya Ali neupeugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia, sungguh manusia itu menjadi orang-orang soleh, terpelihara daripada dosa. Meunyoe limong boh sifeuet cela nyan hana jiduek bak geutanyoe, barô tanyoe geukheun ureuëng saleh. Tapi apabila limong boh sifeuet cela nyoe mantong na bak geutanyoe, duek taseumayang 2000 rakaat jeuet, hana geukira tanyoe ureuëng saleh. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nyoe mi, di ayah hana ileumèe agama, hana meurasa beursalah. Óh lheueh nyan peurumoh meutamah ngon peurumoh lom hana ileumèe agama. Meutamah ngon aneuk nam tujoh, kadang-kadang trok 10 droe geujok lé Allah Taala. Meusaboh hana lam dayah, meusaboh hana lam ikatan agama, hana teuh meurasa beursalah. Padub droe na mi, ayah-ayah umu ka 60 leubeh, 65 na ka 70. Geubeudôh malam geutahajud poh 3 malam, geuklik di hadapan Allah geupeugah haba, "Ya Rabbi, teukeudi malam nyoe lôn neucok pulang, ya Allah. Bèk ilèe neutanyong peurumoh lôn teuntang agama, ya Allah, teuntang akidah dan iktikad, ya Allah. Bèk ilèe neutanyong peurumoh lôn, lôn han sanggob lôn jaweueb pribadi lôn, ya Allah. Teukeudi lom neutanyong aneuk lôn, ya Allah, tujoh, lapan, 10, bèk ilèe neutanyong nyan, lôn mantong pribadi neutanyong han sanggob, ya Allah." Padub droe na ureuëng nyoe nyang meurasa penyesalan kebodohan adalah dosa besar? Hana mi. Nyang le ureuëng weueh bak duek hana ngon bloe HP keu aneuk, hana ngon peusikula aneuk, hana ngon bloe Honda ngon aneuk, nyang keu nyan lam susah, tapi bangai ileumèe agama mak hantom penyesalan. Nyoe beuneupatéh mi. Keu jih tanyoe mak karakter Islam peunteng that keu aneuk, beu keu Allah ilèe. Makanya mak meutuwah neupeugah lé Allah, lé Rasulullah lam saboh hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Nyan mi carông that tanyoe urusan donya. Jak sikula tanyoe na ayah na péng, mak na péng, jak jok aneuk bak sikula. S1 di Aceh icok mak, itôn. Alèh nyan na péng S2 u Medan ijak, S3 u Amerika, ada kala u Australia. Mak, lhèe boh S profesor doktor, ulèe carông péng mak péng yah inan. Hingga mi meutuwah dikuasai ilmu pertanian, ya kuasai ilmu perikanan, ya kuasai ilmu peternakan, ya kuasai ilmu politik, ya kuasai ilmu ekonomi, ya kuasai ilmu teknologi, bahkan ilmu kedokteran. Mandum ikuasai ilmu donya kana carông ulèe dan na péng yah. Tapi mi bodoh deungon ilmu agama, Allah hana ituri, keu Allah hana yo, walau meujuta manusia kagum keulebihan aneuk droeneuh, tapi Allah sampai maté geubenci lé Allah. Kenapa? Bodoh deungon ilmu agama. Bèk neupiké Teungku meutuwah hana masalah bangai ilmu agama. Lôn baroe sama saboh keujadian teuklik lôn mi. Kiban keujadian nyang teuma buet. Ilôn na khauri pesta bak aneuk murit lôn. Geuundang kamoe guru-guru, teumasok lôn pimpinan dayah. Lôn jak bak khauri mak. Duek ateueh balè ngon ayah geuh, ngon ayah aneuk nyan. Kawén kakak geuh. Gobnyan tujoh droe aneuk, peuet agam lhèe inong. Jadi, teuduek-duek peugah haba geukheun bak kamoe, teuteungoh geuklik mak, ie mata geuh meuleueng-leueng macam mata geuh. Geukheun bak kamoe, "Alhamdulillah, Teungku. Alhamdulillah," dua goe keu alhamdulillah. Lôn ka berhasil, Teungku. Aneuk nyang geutitipkan lé Allah bak lôn sebagai amanah, lôn buet uroe-uroe lôn jak u glé lam mita raseuki, Teungku. Tapi péng lam mita raseuki nyan u dayah lôn jok aneuk mantujôh boh dayah. Aneuk mantujôh boh ka ituri Allah, aneuk mantujôh boh ka itu'oh ibadah, aneuk mantujôh boh Teungku meutuwah. Ka. Itu akidah. Lôn berhasil teungku, amanah Allah hana lôn sia-siakan. Lôn ka berhasil aneuk lam didikan agama. Lôn mi ka teuki lôn mi. Sabab dit that ureuëng chik mak lagée nyan mi. Nyang merasa berhasil droe geuh bahwa aneuk ka jeuet jak jok bak beuet. Hana geujok bak sikula mi. Geutanyoe salah didik uroe nyoe. Salah berhasil. Bak duek bak keudè kupi peugah aneuk lôn teungku tujoh droe ka berhasil man tujoh. Saboh jeuet keu kepala dinas, saboh jeuet keu kepala sikula, nyang tulot teungoh qiraah rumoh sakét Zainal Abidin. Lé putra qiraah, putra di qiraah tu. Bangga tanyoe aneuk berhasil, tatanyong bak ayah, "Hai ayah, aneuk droeneuh nyang jeuet kepala sikula na pajoh hareuem? Aneuk droeneuh nyang ka jeuet kepala dinas mantong suap menyuap, mantong korupsi, mantong pajoh riba, mantong pajoh hareuem?" Meunyoe aneuk neuh hai ayah hai, maken manyang sikula, maken jeuet keu aneuk tukang lawan Allah. Nyan aneuk nyang tapeurunoe ileumèe sikula, nyang watèe jih ka rayeuk ipeubuet buet hareuem, nyan aneuk neudidik untuk lawan Allah. Lôn ulang, lhèe goe meunyo muphom. Neudidik aneuk mak meutuwah, rayeuk pangkat, hingga watèe rayeuk pangkat jih ipeubuet buet hareuem, nyan aneuk neudidik abéh péng-péng neuh untuk meunyak jilawan Allah. Ureuëng peubuet hareuem teungku ureuëng lawan Allah nyan. Gèt-gèt that ureuëng droeneuh mi. Tok sikula sagai neupeureumeun lam agama han. Nyan bak tapike peue mi, nyang ladôm lagèe-lagèe kepala, nyoe peugah keujadian, meunyoe hana gèt. Kepala sikula cok péng bak bendahara bloe buku. 7.000 saboh buku mak. Bloe buku keupeuntengan sikula. Bak bon kon 7.000 deungoe, 14 bak bon. Yum buku, 7.000. Mak bon, 14 deungoe. 14.000 bak bon teungku. Beureumpok até péng tapeutrön 1 juta 400, 700 keu buku, 700 keu kepala sikula. Nyan model aneuk nak bangga-banggakan droeneuh berhasil aneuk. Dal mak meutuwah. Salah didik aneuk, gagal. Ijih aneuk nyang tadidik, ya aneuk meutuwah nyang ya keu Allah. Nyang 1.000 rupiah ikheun teuiduek, "Ya Rabbi, 1.000 rupiah bèk lôn puwoe hareuem keu mak ayah lôn. 1.000 rupiah bèk lôn puwoe hareuem keu aneuk peurumoh lôn dan lôn pajoh keudroe lôn bèk hareuem." Nyoe aneuk nyang berhasil tadidik ya keu Allah mi. Bèk nak bangga-banggakan aneuk tukang pancuri nyan. Ilôn hana kagum lôn mi keu ureuëng kaya uroe nyoe lé udum. Ladôm ureuëng kaya ék moto mewah, até tapareksa ban keu ata aneuk yatim. Ban moto rot keu ata aneuk yatim, ban likot ata inong janda, teumpat duek ata fakir miskin, sapeue tan ata droe ata gob mandum. Nyan nak bangga-banggakan aneuk berhasil, pancuri aneuk droeneuh, pancuri aneuk neuh. Meunyoe ceumeucu dak jeuet kula manyang aré, adak hana payah jak kula jeuet di meucu. Alah, abang ah. Nyan teungku. Ilôn bangga lé ureuëng gasien lam gampông tu. Keurija bangunan gaji 100.000. Watèe trok seumayang, seumayang. Alèh nyan mi meutuwah nyan, geubloe eungkôt saboh tumpôk keu peurumoh geuh. Leubeh péng geucaleng 10.000, 10.000, 10.000. Geuploh caleng nyan na péng 2 juta siteungoh. Geujak bloe Honda saboh. Walaupun hana maté pajak ka deuh geubloe Honda barô. Nyan ban keue ata droe geuh, ban likot ata droe geuh, droe-droe geuh ata droe geuh. Nyan nyang bangga teuh hai bang hai. Oh, nyan nyang bangga teuh ata droe geuh kon ata geucue ata gob. Nyoe aneuk carông bangga aneuk profesor doktor, jeuet keu kepala dinas, ipraktek lhèe boh S, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoh. Sawit, seukut, sampoh, ata-ata aneuk yatim hai. Nyan, neujak bangga-banggakan aneuk berhasil didik. Eh, bangai! Neudidik aneuk jeuet keu lawan Allah, neudidik aneuk tukang pajoh hareuem, gagal. Ya, nak bangga-banggakan ureueng nyoe, manyang rayeuk pangkat aneuk nyoe. Hana pré ceumeucu. Bukannya tanyoe bak droeneuh dak teupat ureueng ceumeucu ngon kon. Hai. Nyoe droeneuh mandum di ateueh empat lam balè, empat-empat lom, empat-empat lom mandum. Singoh maulid, pura-pura nyoe kon biet-biet. Kan? Singoh maulid, hawa that tamita iték bak saboh nyan taiték pasai. Hawa that lagu masak putéh. Karena ciri khas tanyoe Pidie masak putéh. Masak putéh iték tanyoe ni, mangat that masak putéh nyoe. Masak mirah lom teuntèe. Bukan. Lôn pakat teuk droeneuh hana iték, bak rumoh blah nan meuseujid na ureueng peulara iték. Bubé raya iték lati. 150 saboh 200. Ka, po ka leupah Medan. Lôn kheun bak droe, lôn jak ikeue, "Umi, hai, jak tacu iték inan, eh." Neujak peue han, jaweueb jujur. Nyan nyang cara ulôn ku walaupun hana sikula, han tajak cu atra gob. 1000 rupiah até-maté teugeutanyong, min aina, pat kacok ho kaba, pat kacok ho kaba, pat kacok ho kaba. Geutanyong Teungku. Oh, bangai geutanyong nyoe. Maka jih Teungku tuah neudidik, kon hanjeuet jak sikula mi. Jak jok ilée beuet aneuëk lagée umpat nyoe, jok aneuëk bak beuet ilée beuna karakter Islam, beuyo keu Allah. Teukeudi aneuëk kana karakter Islam, kayo keu Allah, lam kawan kafé tapeuduek aneuëk seulamat mi. Teutapi uroe nyoe apabila aneuëk nyoe hana karakter Islam, hana yo keu Allah, lam kawan Islam jeuet keu kafé di. Nyan patéh na patéh keujadian ni. Jadi bèk neuandalkan sikula banyak. Peureulée aneuëk. Abang, lôn lôn jok sikula gata, Abang. Lôn peurunoe gata beucarông, Abang. Lôn mohon tipu sagai bak gata, Abang. Sikitab sitali 5 rupiah bèk tapajoh hareuem, Bang, beuh. Nyan ayah didik aneuëk nyang beutôi. Nyoe kon bangga nirone puwoe péng hareuem. Alah Tuhan. Adak meudeh maté-maté tamangat taéh lam uruek nyoe hana Teungku geuncok lapu pakon di aneuëk tadidik atra hareuem, aneuëk tadidik hana turi Allah, aneuëk tadidik carông sikula sagai. Nyoe na kisah meutuah saboh. Lagée sidroe aneuëk neumak bak YouTube na kirém lé ngon lôn. Jadi sidroe ayah até jak lakée linto, jak pinang lé linto sidroe linto. Peue geukheun lé ayah? Ho gata calon aneuëk lôn, gata calon linto barô aneuëk lôn, calon meulintée lôn. Aneuëk lôn nyang lôn peunikah keu gata uroe nyoe 5 rupiah hana lôn bi péng hareuem. Tateukeudi lé gata lheueh kawen uroe nyoe tabi atra hareuem keu aneuëk lôn, di akhirat teungoh di hadapan Allah lôn tuntut gata di hadapan Allah. Nyan ureuëng syiek deungoe geupeuduek lakoe calon aneuëk geuh linto. Nyoe aneuëk lôn nyoe nyang akan taneuk lakée lé gata, taneuk meunikah lé gata. 5 rupiah hantom lôn bi péng hareuem keu aneuëk nyoe. Tateukeudi lheueh tameukawen singoh, tabi atra hareuem keu aneuëk lôn, di hadapan Allah lôn tuntut gata singoh. Nyan ureuëng syiek deungoe. Ira leuka nyoe, asai ka lheueh péng bacut ka neuôk laju walaupun atra gob keudeh. Bèk meunan deungoe. Hei. Maté teuh geutanyong deungoe, geutanyong. 1000 rupiah atra gob payah tabayeue. Eh, nyoe mi. Nyang ka jipeureulée lé agama. Adak lôn that meuridak contoh nyoe mi meutuah. Nafsu tanyoe hana maté mi. Lôn contoh jeuet keu peumimpin jinoe, keupala meunan ka peue keupala jeuet. Ikheun lé nafsu lôn. Hai Faisal, pajan lôn kacok. 5 thon thon nyoe ka duek ukeue gohlom teuntée ka teumé Faisal hai kacu laju kali nyoe. Nyan ikheun lé nafsu lôn deungoe. Tapi kareuna lôn na iéleumé na agama ikheun. Ka jeuet, ya Allah, rakyat lôn lôn peungeut, ya Allah. Masyarakat lôn lôn peungeut, ya Allah. Tapi droeneuh, ya Allah, 1000 rupiah hanjeuet lôn peungeut, ya Allah. Neuteupeue, ya Allah, malaikat droeneuh geucatat, ya Allah. Nyoe peureulée iéleumé agama deungoe. Bèk neuandalkan sikula manyang. Meunyoe Teungku meutuah gadôh peubuet hareuem, nyoe phai sikrek. Bak watée malée hana jiduek lé bak tuboh manusia nyan. Soe barangkasoe? Peue teungku peue kon? Bak watée malée hana lé jimiliki lé sidroe manusia nyan, bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Ureuëng watée hana seumayang hana malée ngon Allah. Ureuëng watée pajoh atra hareuem hana malée ngon Allah, walau profesor doktor pangkat jih, bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Ngon binatang meuhayeu binatang, ngon ureuëng nyang hana malée lé. Ha, neupike mangat lah nyan. Neupike gak tak yum ni, oi. Ngon kaméng meuhayeu kaméng, ngon aneuk droeneuh tukang pancuri. Ngon bui meuhayeu bui. Ngon asèe meuhayeu asèe apabila malée hana lé. Nyang gapai, gapai sikrek. Bèk gadôh andalkan aneuk lôn ka beurhasil, saboh keupala nyoe keupala jéh, mantong pajoh hareuem. Nyoe peunteng. Tapi meunyoe aneuk Teungku meutuah tadidik karakter Islam, tapeurunoe iéleumé agama lé bak dayah aneuk gampông, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, maka mi watée rayeuk teukeudi jeuet keu pejabat. Na gaji 25 juta sibuleuen, moto meurumpok lom, lheueh nyan rumoh meurumpok. Iklik bak Allah mak yoi. Ya Rabbi, ilôn uroe nyoe ka neubi iéleumé, ya Allah. Lôn carông lôn jak sikula luwa nanggroe, ya Allah, profesor, doktor, iéleumé nyan hana neubi lé Droen, ya Allah. Walaupun lôn useuha, tapi nyoe hana Droen neubi hana, ya Allah. Uroe nyoe ka ipakék lôn keu keupala, ya Allah. Gaji lôn 25 juta sibuleuen, ya Allah. Moto jibi lé peumeurintah lôn, alèh nyan lom rumoh jibi, ya Allah. Lôn mohon bak Droen, ya Allah, neujaga lôn bèk lôn pajoh atra hareuem, ya Allah. Masyarakat lôn, lôn kalon na nyang gaji 1 juta teungoh, na nyang hana gaji gampông, tapi hana icu atra gob, ya Allah. Lôn dubnoe ka neubi hareuta, ya Allah. Dubnoe ka neubi fasilitas udép, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah, bèk roh lôn pajoh atra hareuem, ya Allah. Bèk lôn puwoe keu mak atra hareuem, ya Allah. Nyan barô beurhasil aneuk deungoe. Meuhan kon. Ya teuh taubat, ya teuh tuha, kok weueh teuh mi, lôn na idéh mi. Kok tuha, ka tuha, até ka pansiun keu mi. Geukheun, "Teungku, lôn ka lôn taubat jinoe." Pakon? Hana lé ka pansiun. Até hana lé ngon ceumeucu ka taubat. Nyan teuh taubat peugah teungku kiban cara teungku. Rumoh le atra gob. Kiban le atra gob. Lôn leueng lam kamba droe lôn 5 kali 6 lôn peugöt ubé raya kamba. Tapi watèe ka teuthok até teuingat lôn teungku, nyang keramik nyang lôn peugöt nyan na roh atra aneuk yatim keramik nyan. Lôn neuk leueng atra gob. Boh ka teuba watèe meuhan, yatim atra inong janda. Bak lé likot, rot dapu, nyan pih na roh atra gob, Teungku. Kiban cara, oh, paih gata. Nyang watèe tuha teuh nyan, jinoe keu ka tataubat, nyan tiep-tiep seumayang, tacok aju musala, bak jalan taleueng. Até keuneuk maté, payah leueng musala bak jalan. I rumoh mandum atra gob. Nyan nak bangga-banggakan kaya aneuk neuh. Maté keumah. Maté keumah, keumah, keumah. Alèh nyan atra hareuem jiuseuha lé nyoe, na keudè plueng-plueng hareuem, tiba-tiba maté, keudè nyan atra hareuem, berkembang keudè nyan, imat lé aneuk berkembang, berkembang, meutamah geucok lé Allah Taala karena hasil daripada atra hareuem nyoe. Kan mudah teungku. Sigohlom singoh rugoe rayeuk uroe nyoe jak pulang atra gob nyang cucu nyan. Mé keuchik mantong teungku meutuah lam gampông that jra, tamita ureueng lam gampông tapulang atra gob, beuseue. Roh keuchik, jipakèk tutu, peugöt tutu, beusoe 14, keuchik geuolah beusoe 10 geuboh. Beuseue. Ka, nyan 4 inci teuk pat geulakèe idin pat keuchik. Bak masyarakat gampông mandum payah meusapat. Teukeuneuek neuk takeusekek geupeue, oh masyarakat lôn jak u meulasah mandum meuseujid. Peue na pakat keuchik na rapat beu. Nyan uroe nyan bangunan nyan jipeugöt diknoe-diknoe, atra hak ureueng droe masyarakat. Hana lôn peugöt diknan, lôn peugöt diknoe meunyak lé péng keu lôn leubeh. Uroe nyan neupeumeu'ah lôn. Nyoe na ureueng-ureueng beutat lam kawan, hai keuchik, ikèe han geupeumeu'ah. Uroe nyoe teungku, uroe nyoe meunyoe tapulang uroe nyoe, bahagia that tanyoe teungku. Tapi meunyoe uroe nyoe hana tapulang atra nyan, tanyoe meurasa seunang meunang tanyoe sabab tacok atra gob. Tapi singoh di hadapan Allah tanyoe rugoe, payah bayeue atra gob mandum teungku, payah bayeue. Hai payah bayeue. Keuneuk beucarông tanyoe uroe nyoe, usahakan 1000 rupiah bèk tapajoh atra hareuem. Ho nyang tuha-tuha lam kawan nyoe meunyoe na roh pajoh atra hareuem atra gob, neuklik malam nyoe bèk lé roh hai tuha hai. Nyan tangan tuha karab maté mantong pajoh hareuem. Beumalèe na. Nyoe mi kon hanjeuet jak sikula. Jak ju sikula beucarông, lé uroe nyoe hana lé awak ureueng Aceh nyang bisa jadi Kapolda. Lheueh Bapak Husein Hamidi uroe nyoe, hana lé sa ureueng Aceh nyang bisa pangkatnya jadi Kapolda. Meukapolres karab hana lé deungoe. Nyan ban hana lé jak sikula ureueng Aceh. Hanjeuet, jak sikula beumanyan, tapi bèk ceumeucue. Hana peue. Ujeuen ka meunoe ka ujeuen. Ka. Lôn na lôn kheun saboh syair mi. Lôn kheun saboh syair. Beubilele eungkôt beucut-cut, donya beuna akhirat tatuntut, donya beuna akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuëk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuëk neujok sikula manyang profesor doktor, jih carông han jipeungeut lé gob. Iéleumé agama hana, keu Allah hana yo jih. Sabe-sabe aneuëk droeneueh jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubit neujak jok bak beuet, malém han jipeungeut gob, sikula hana meubeuet, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Ka, aci hafai. Sa, dua, lhée. Peugah hafai. Nyak nyok sikula, bék ipeungeut lé gob. Nyak nyok bak beuet, bék rôh ipeungeut gob. Nyan ngap, ha, ngap, ha. Gafai, gafai, hana peue andalkan sikula mi. Bukan hanjeuet jok sikula. Bukan. Lôn tanyong bak droeneuh sikrek ata bunoe. Pancuri carông peue bangai? Pane carông, meunyoe carông hana teumeue cu hai bangai hai. Lôn tanyong bak droeneuh bunoe, neutem teumeue cu han, ka teucarông. Nyoe lheueh jak sikula manyang u luwa nanggroe lom. Lheueh nyan wisuda i luwa nanggroe lom. Lheueh nyan ka ipatu meukilat lom. Ubena atra gob iseukut. Keu jeuet peureulée lé iéleumé agama lé tapeurunoe keu aneuëk. Leubeh-leubeh mak bak dayah empat nyoe. Nyoe bak dayah mak meutuwah nyoe, nyoe teumpat geutanyoe mak meutuwah. Benteng pertahanan Islam aneuëk geutanyoe. Jak jok aneuëk bak dayah mak, meunyoe ituri Allah. Jak jok aneuëk bak dayah mi, meunyoe itu'oh ibadah keu Allah. Kareuna mak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Uroe nyoe mi, droeneueh, kiban cara dayah nyoe mak beubeurkeumbang. Lheueh nyan aneuëk-aneuëk tanyoe nyoe beuibeuet mak sinoe. Teuma lôn mohon bak droeneueh mi. Nyoe beuneuteupeue, bak dayah geupeurunoe aneuëk droeneueh mak, cukôp hék gurée-gurée tukang peurunoe iéleumé aneuëk nyoe droeneueh. Ilôn mak peureunah keujadian. Kiban keujadian? Peureunah jikheun keu lôn lé wali murit. Aneuëk, peue kheun? Faisal Yahudi kheun keu lôn mi. Gara-gara lôn peuteubiet aneuëk kareuna salah mi. 30 goe ka lôn peuingat hai patéh. Lôn peuingat teurakhir, ho gata aneuëk. Na reuncana beuet lom bak lôn peue hana? Reuncana teungku. Ubah bék lé lagée sot. Ka jeuet, han seuet ubah ilanggar lom. Lôn peuteubiet mi. Bak watée lôn peuteubiet hai mak meutuwah, peue geukheun lé yah keu lôn? Peue teungku Faisal nyan teungku Yahudi? Nyoe model mak meutuwah. Nyoe lôn mohon bak droeneuh kaseb lôn rasa nyan bék lé nyoe gurée-gurée disinoe mak. Hék that bak peubeuet aneuëk droeneuh mi. Tapi lôn hana beungéh mak teukheun Yahudi keu lôn, tapi lôn teuklik mak kareuna lôn manusia biasa. Weueh lôn, aneuëk limong ngon bak lôn ijak beuet mi. Na nyang ka beurhasil ka jeuet keu teungku imum, tapi bék ôk salah lôn peuteubiet aneuëk. Meudeh kan geutanyong, pakon teungku neupeuteubiet aneuëk lôn? Han mi, langsong geuponis lôn, geupeugah bak ureuëng, trok haba bak lôn, teungku. Teungku Yahudi geukheun keu droeneuh. Teuklik lôn mak lôn geusuk dada, hana seuet lôn meudoa, ya hana göt. Lôn klik bak Allah lôn peugah, "Ya Allah, ureuëng nyang kheun keu lôn, ya Allah, neubri hidayah dan taufik, ya Allah, bék lé geukheun keu ureuëng laén, bah seb keu lôn mantong, ya Allah." Hana kamoe meudoa mak, ya hana göt, walau kamoe dibenci mak. Nyoe mi ureuëng-ureuëng seumeubeuet lam balai-balai gampông cukôp hék mak, leubeh-leubeh aneuëk droeneuh nyang ubit-ubit. Nyang that-that mantong tapeubeuet aléh ba mantong seusama mi cukôp hék mi. Bék neuduek-duek gurée mak. Mulia that iéleumé mi. Meunan cit kamoe-kamoe gurée-gurée seumeubeuet lam dayah lagée jinoe beurangkapat mantong dayah mi. Di kamoe na peugét peuraturan mak. Nyang peuraturan nyang kamoe peugét meunyak disiplin aneuëk droe meunyak beurhasil mi. Kareuna na aneuëk leuôi gampông. Keu mak hana yo ilée, keu ayah hana yo ilée, tapi keu gurée beuet mantong yo mak. Nyoe lôn mohon bak droeneuh mi, mi, seubeuna jih keuwajéban peurunoe aneuëk bak tanyoe mak ngon ayah mak. Wajéb teuhadab mak, wajéb teuhadab ayah, peuturi itikeuet 50 keu aneuëk. Peurunoe ibadah, tata cara ibadah, rukon, syarat sah dan fasid, meunan cit ilmu tasawuf, ilmu batin. Wajéb keu tanyoe mak dan ayah. Kareuna tanyoe mak hana mampu mak, adakala mampu tapi hana watée tapeubeuet aneuëk. kajak jok lah keunoe dayah bak balée buet. Nyoe teutiak jok keunoe mi, geupeubeuet lé teungku. Teungku nyang peubeuet aneuëk tanyoe mak, nyan bak manzilah geutanyoe. Kareuna tanyoe hanjeuet taseumeubeuet, jak jok bak gurée keunoe, geupeuturi Quran, geupeutu'oh akidah, geupeunoh seumayang dan sebagainya. Ngon geupeubeuet aneuëk tanyoe lé teungku disinoe, mi, teukeudi tanyoe tawoe bak Allah, hana lé desya tanyoe meunyangkot deungon aneuëk. Maknanya, peue geuazeueb tanyoe lé Allah kareuna aneuëk hana iéleumé, hana lé mak, kareuna ka tajak jok bak gurée, sama deungon gurée tukang peuglah tanggong jaweueb tanyoe di hadapan Allah. Meunyoe nyan mak meutuwah, gurée-gurée nyang peubeuet aneuëk geutanyoe, nyang ituri Quran aneuëk, itu'oh ibadah, nyan gurée nyan mak meutuwah bak manzilah tanyoe. Geupeuglah tanggong jaweueb tanyoe, bék lé tamong lam nuraka Allah tanyoe. Mi, teuma meunyoe di nan teungku meutuwah, itu apuah gurée. Meunyoe dub nan jasa gurée mi, ngon peue tanilai mak? Hai tanilai mi. Teukeudi mak droeneuh kaya mak, leubeh péng 100 ribée simalam lam amplop. Neujok watée neujak cok aneuëk teungku nyoe pat seudeukah lôn di ôk keudroe kareuna le that péng tanyoe mi. 100 ribée tajok simalam mi. Ngon yum nilai iéleumé nyang geupeurunoe lé gurée keu aneuëk tanyoe mi. Meuhai that iéleumé ngon yum péng 100 mak simalam. Tapi hana mi. Nyan 100 simalam nunggu. Apalagi kadang-kadang sibuleuen 10 ribée, sibuleuen 15 ribée, hana trok 500 rupiah simalam. Lôn mohon bak droeneuh mak, bék neuteunak-teunak teungku mi, bék neucaci-caci teungku mak. Hék that seumeubeuet mak, hék that seumeubeuet. Beuneupatéh mi, deungon aneuëk mak meutuwah kadang-kadang tapeubeuet i rumoh mak. Kheun neuk dua goe mak beuh, jeuet kheun laju. Aleh tabaré a lé, baré i lé, keu baré u, a i u, ba bi u, salamu bujeueng beuet tahampue. Kheun teugateuk mak beuh, beuh kheun laju, keumudian takheun ilée. Aleh tabaré a lé, baré i lé, keu baré u, a i u, wassalamu, sadaqallahul azim. Hai, takheun, kali meunoe mak dua goe. Hai, peue dua goe? Ilôn ayo keu ilée. Meunoe peugah dua goe, ayo keu ilée. Tapoh maté deungoe. Hék that peubeuet aneuëk mi. Itu jeuet neubi peunghargaan. Alèh nyan kamoe peugah peuraturan-peuraturan inoe kon kareuna beunci keu aneuëk droeneuh mi. Nyoe lôn peugah saboh kisah nyata lôn tuan ngon Abu Tu Blang Bladeh. Thôn 90 keujadian mi. Lôn peugah saboh kisah nyoe keupeue mi nan teupeu. Meunyak lahé bak droeneuh mak malam nyoe nyang bahwa gaséh sayang sidroe gurée keu murit mak meulebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Nyoe mi, bék neupike kamoe hana sayang keu aneuëk droeneuh mi. Droeneuh paleng-paleng neusayang neubloe makanan aneuëk, neuseumanoe neubloe bajée mak neubi bu. Tapi rohani hantom mak. Padub droe na mak lam kawan nyoe, lheueh mugreb sampoe isya neupeubeuet aneuëk neupeuturi aleh ba. Neupeunoh akidah, sigohlom neujak jok u dayah. Hana mak, tapi teungku disinoe tiep-tiep malam, tiep-tiep malam, tiep-tiep malam mak hana bosan-bosan. Na aneuëk droen sabe-sabe geupeunoh sabe-sabe salah, tapi geupeunoh sabe-sabe mi, bahkan geuklik geumeudoa, "Ya Allah, neupeuleumah até aneuëk kamoe ya Allah. Neubri hidayah ya Allah, beulunak até ya Allah, beujeuet aneuëk nyoe ya Allah." Lheueh meuuseuha ngon teunaga, doa kamoe iréngkan keu aneuëk droeneuh lom mi. Nyoe mi kon keu gurah-gurah tuan peugah mi. Hingga-hingga mak meutuwah ilôn uroe jih jameun. Watée koh-koh tiang listrik mak. Kareuna koh tiang listrik jameun, ineuk boh tiang bendera. Na goe koh-koh tiang listrik jameun, peugah hana paih tiang nyan taboh tiang droe teuh, oh, peuleupeuet meuria taboh. Jadi, watée teukoh nyan tiang bendera nyan mi, aneuëk mi hana beuet. Ilôn mak péng hana watée nyan mi. Lheueh seumeubeuet 3 minggu sigohlom nyan na geubri seudeukah lé ureuëng 50, glah lah keuhidupan meucut-meucut, glah keu uroe-uroe. Jadi ban aneuëk nyoe hana beuet maté listrik mak, lôn klik mak. Lôn jak bak saboh keudè, lôn mohon ngon mata mi. Bang, bang putang meusén keu lôn saboh. Meusén listrik nyang rayeuk wak bacut, beusét keu dayah, beusét keu rumoh lôn, beusét keu rumoh mak, kareuna rumoh mak keuneuk dayah, bék mak lam seupôt cit. Geuputang mi 5 juta. Hana ngon lôn bayeue mak lheueh padub buleuen, karab trok sithon barô glah. Di kamoe mi meuseumike meunoe mi. Kiban cara aneuëk nyoe beuna beuet mak. Kareuna aneuëk gampông meunyoe hana ibeuet mak 3 minggu mantong hana ibeuet tuwoe mi. Sabab malam sagai jak beuet, hana sintek ka tabeuet meuneutap, na limong boh watée tabeuet peuet boh. Kamoe meupike mi, droeneuh paleng-paleng neukheun peue, "Abang, hana hu listrik, até hu singoh kajak." Meunan sagai, neuuseuha keu na listrik hana ureuëng droeneuh mi. Lôn mak lôn klik, lôn mutang listrik beuna beuet aneuk miet. Kisah ka beukisah miet. Keujadian lôn ngon Abu Tu mak. Watèe thôn 90, 91. Abu Tu neuk beurangkat u haji. Bak rumoh manyang utang miet. Watèe geutrôn Abu Tu, lôn geukheun lé gurèe miet. Faisal, droe na azan eunteuk watèe Tu neutrôn di rumoh. Na azan musafir teungku ureueng jak u haji. Gèt, insya Allah gurèe lôn kheun. Insya Allah. Jadi watèe geubeudôh mak meutuwah keuneuk jak trôn dari rumoh, geupeugah haba dua krek. Aneuk-aneuk lôn di rumoh meulakèe doa keu lôn beuseuhat, bak paké-paké, beujeuet keu haji mabrur, babeh peubuet rukon. Biasa geupeugah haba mi hana teuklik geuh. Biasa-biasa mantong. Giliran geuteu'oh kamoe aneuk didik mak meutuwah, han leupah geupeugah haba geuklik geuh. Aneuk, aneuk rohani lôn. Han leupah teungku geupeugah haba, meutok-meutok geuklik, pakon dum nan cinta sidroe gurèe keu murit. Keu aneuk droe hana, biasa mantong. Kon hana cinta, kon aneuk droe cinta, tapi biasa mantong. Geuulang lom ni. Aneuk, aneuk rohani lôn. Han leupah geupeugah haba u geumih. Watèe nyan lôn cok lôn pasoe lam até lôn, ya Allah, dum nan cinta sidroe gurèe keu murit, ya Allah. Geuklik meutok-meutok han jeuet neupeugah haba watèe geuteu'oh murit, tapi aneuk droe geuteu'oh hana meutok mi. Meunan kamoe gurèe mak. Teukeudi na ngon pareksa até kamoe gurèe, jiteubiet bak komputer, hana laén nyang na, cinta kasih sayang keu murit, cinta kasih sayang keu murit ni. Pakon lôn peugah kisah nyoe beuôk mak? Sabab na droeneuh ureueng chik beuôk kamoe peugah peuraturan meupeudong aneuk neuteunak kamoe mak. Beuôk mupoh aneuk droeneuh kadang-kadang mi neuteunak, neuteunak kamoe mi. Bahkan uroe nyoe na mi, gara-gara tapoh aneuk beuôk neuba peulisi neutuntut kamoe mak. Neupeugah meulanggar HAM mi. Bèk trok tingkat nyan mak. Meuhai that yum ileumèe mak. Meuneupatéh mak. Nyoe lôn peugah nyoe teuklik kareuna lôn rasa keudroe mak, lôn pimpinan dayah mi. Macam geucaci lôn mi lé ureueng-ureueng wali-wali murit. Padahai kamoe cukup sayang keu aneuk droeneuh mi. Kadang-kadang gurèe di sinoe teungoh sakét geuh mak, aneuk droe geupeurumoh geukeubah aneuk geutanyoe geupeubuet mi. Saho kadang-kadang han geujak, aneuk tanyoe geupeubuet aneuk geutanyoe. Meunyoe meunan lôn mohon bak droeneuh ayah dan mak lôn babandum, neusayang keu gurèe mak. Nyan gurèe bak makna droeneuh mi, bak makna droeneuh. Geulantoe neupeubuet keu droeneuh geupeubuet lé gurèe. Bak makna droeneuh mi. Teukeudi gohlom peugah meunoe 100.000 simalam neujok péng gohlom na imbang ngon ileumèe mak. Walau gurèe hana geulakèe péng leubeh. Kadang-kadang sibuleuen 20.000, 15.000 keu minyeuk. Meu-1.000 hana simalam. Ladôm geucok péng 10.000 sibuleuen. Nyan berarti simalam hana trok 500 keu. Cukôp hék bak geupeubuet mak. Cukôp hék bak geupeubuet mi. Lôn mohon mak. Ilôn lôn eu pulang-pulang aneuk miet ubit-ubit aléh ba nyan mi. Bunda lôn geuseumeubeuet dek ureueng inong lôn mak. Nyan masa boh uroe geutreun mi. Pakon neutreun lôn tanyong. That khét-khét bèe dek. Sabab aneuk tanyoe mi gohlom jak bui, meu'en lam paya nang keurôi siat, maya nyang ka teubiet oh, di manoe tan. Nyan dihèk tapeubuet mak meutuwah ribèe khép ilong, jak cok minyeuk-minyeuk kayèe putéh lé bunda, kok hanyi-hanyi bèe dek geupeugah. Nyan ban mi, lôn mohon bak droeneuh mak, bèk neucaci-caci teungku di gampông mi. Aci nak ngieng hana patéh mak, cukôp hék geupeubuet aneuk tanyoe mak. Neungieng di rumoh hana jeuet ibeuet Quran, tajok keunoe ka jeuet ibeuet Quran. Aneuk nyan hana tu'oh seumayang, tajok keunoe ka tu'oh seumayang mi. Nyan akhé-akhé thôn geupeugah acara PHBI, geupeugah lomba, aneuk nyoe carông mi. Nyoe lôn mohon 10 jaroe ateueh ulèe mak. Sebagaimana neudidik keudroe cukôp hék nyan mak, neupeunoh cukôp hék, kiban keuh gurèe di sinoe tiep-tiep malam geupeubuet aneuk droeneuh mi. Lôn mohon mak peunghargaan bak droeneuh beuôk, lôn ka lôn rasa mak. Bèk neucaci-caci gurèe mak. Han ék taboh yum ngon péng nilai gurèe mak. Han ék taboh yum ngon péng. Han ék taboh yum mak ngon péng. Kaya neuthat nak bayeue teungku nak bloe gurèe. Meuhai yum ileumèe mak ngon péng. Makajih lôn mohon mak. Bèk neucaci-caci gurèe mi. Kadang-kadang na salah roh geupoh aneuk droe ka na salah mi. Neujak neuk tanyong beugöt. Ilôn na keujadian mak, bak imat lé murit lôn, gurèe ka lôn pakèk keu gurèe. Iseupôt kayèe mak. Hana ipoh jih, ipoh kayèe keunong inoe beuôk. Geujak mak neupèp-pèp mi. Kheun mak lôn, "Teungku, neupeuteubiet keudeh." "Hai, daripada lôn peuteubiet guru, aneuk droeneuh jak, cok bah ho galak neuh keudeh." Meunan mi, teutab lôn bela gurèe lôn. Han lôn bela aneuk droeneuh mi. Teukeudi trok bak lôn keudeh ureueng, gara-gara geupoh lé gurèe bèk ôk geujak bela geujak tuntut, nyan pat rot lé peuteubiet aneuk geuh. Kon mudah peubuet mi. Kon mudah bri ileumèe keu aneuk droeneuh. Peulom aneuk-aneuk beuna até. Nyan bak peubuet lé ba, ayeh, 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 iteumé mak, iteumé, gadôh lé ba. Ayeh, ayeh, payah ayeh terus leupah. Nah. Alèh nyan ngon péng tajok kadang-kadang péng minyeuk 15 ribèe sibuleuen. Ngon péng 15 ribèe nyan beujeuet awak seumayang. Ngon péng 15 ribèe nyan beujeuet itikeuet 50. Droeneuh hana meusaweue rumoh droeneuh. Hana meusaweue rumoh. Nyan bahkan neukheun lom nyoe aneuk hana jeuet, hampah tajok bak balèe nyan pakon, han jeuet-jeuet di aneuk. Ijih i rumoh beuna tabantu keudroe teuh. Ilôn aneuk i rumoh nyan. Bunda, lheueh mugreb, geuseumayang dalam rumoh lam kama, sampoe Isya, han geupeuleueh. Geupeunoh teumuléh lé keudroe, geulanjut teumuléh di sikula. Geupeunoh alif ba teungku, geupeunoh huruf Quran. Tika jak sikula ka tamat ibu barangkapat takheun i teuh mi. Droeneuh kon mutlak bak teungku sagai. Meuaneuk lagèe aneuk budé. Bèk meunan jih. Inoe tajok bak teungku, i rumoh tapeubuet keudroe teuh lom. Pat geupeuduek, pat geupulang lé teungku, neuk geupinah, cibeuet meudua goe teuk. Meunan baru beurasai aneuk. Nyoe tok inoe sagai beuet dua krek, i rumoh ma ngon yah lalo, ngon mak ngon yah dua. Sai-sai kali aneuk, kacak cit lam aneuk lagèe nyoe peuleueh. Aneuk geupeubeuet. Pikiran mudah that, hareubat aci. Aci jinoe neupeubeuet rumoh, keudroe lheueh mugreb siat. Meunyoe ibu malam, uroe peubeuet siat. Tahék deungoe. Keu jinoe mohon bak caci-caci deungoe, lôn keunan sama syair pun lôn. Hayu, hayu, hayu kan amphon, hayu lom dosen ureueng meujasa. Lôn bri sahai teungku di gampông, nyan kheueh ureueng phon nyang buka mata. Lôn bri sahai teungku di gampông, nyan kheueh ureueng phon nyang peubeuet alif ba. Peumulia mi. Seumeubeuet Ianah, seumeubeuet Mahli, seumeubeuet Tuhfah, payah, tapi mangat mi. Hanjeuet, ka tawakuf, singoh tangieng lam kitab. Aneuk droeneuh reutak SD nyang bodrek ubat sakét ulèe. Nyan deungoe, tahék deungoe. Neuboh yum guru BO, neuboh yum mak. Neuboh yum. Bah na neuboh yum gurèe. Ilôn deh mak meutuah kadang-kadang lheueh lôn poh hai patéh, lôn poh bak paleuet deh. Lheueh peugah bak ma, nyoe trok ma trok yah kupeugah, lôn poh kah. Meunyoe hana kupeugah, kutupoh lom. Hai jih peugah ngon. Meunyoe kupoh, meunyoe geujak mai, ma mai kutupoh nyan. Keu mangat that guru. Bèk meunan umi, bèk meunan ayah lôn. Nyoe dayah-dayah tanyoe sama-sama inoe. Teungku tameujaga-jaga. Tanyoe masyarakat nyoe pageue gampông, pageue dayah, keuchik pageue dayah, tuha peuet tuha lapan pageue dayah, masyarakat nyoe pageue dayah. Apabila kompak geutanyoe nyoe mak meutuah, maka cukup kokoh pageue dayah, han akan bisa usik lé gob. Nyoe bak tanyoe mandum-mandum beukompak teuh. Nyoe mi ureueng chik lôn tuan mulia that. Mak, jaga beugöt, muliakan guru. Alèh nyan mi meutuah, i tanyoe nyoe ujong maté, mak. Kiban keuadaan manyèt lam kubu mi, meunyoe donya tanyoe seunang, tanyoe susah, na moto, na honda, ataupun nyang tateupeue kiban keuadaan tanyoe. Tapi lam kubu mak hana tateupeue. Tapi Nabi geupeugah, kiban keuadaan manyèt lam kubu, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawis." Keuadaan manyèt lam kubu mak peureuseh lagèe ureueng karam lam laôt. Ureueng karam lam laôt mak meucapo-capo, meucapo-capo. Lewat tanyoe mak takheun hai, nyoe pat méuh 2 ton. Hana keupeue lé ureueng karam nyan mi. Alèh nyan hai, rumoh mewah di darat keu kah kujok mandum. Hana keupeue. Moto mewah keu kah. Péng saboh triliun keu kah. Hana keupeue. Nyang peureulèe mak ureueng lam laôt nyang karam, peulampong sikrek, meunyak na pat geumumat bèk lham lam laôt lam ié. Meunan kheueh geutanyoe maté mak, nyang tapeureulèe amal saleh mi, nyan nyang tapeureulèe. Makanya mi, Saidina Abu Bakar Siddiq pun peugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng meuninggai lheueh tapeugafan, tapeuseumbayang, taseumanoe, tapeugafan, taseumayang, tajak intat lam kubu. Hana amal saleh mi, gadôh lam maksiet di donya. Maka faka'annama rakibal bahra bila safinah. Persis lagée ureuëng lingkeue laôt, geujeumeurang laôt, hana bot, hana kapai. Geujak keudeh bak miné laôt mak meutuwah, keudeh u Kubang Tanjong keudeh. Ataupun keudeh Kubang Tanjong jitoi nyoe tanyoe. Laôt keudeh. Ataupun laôt Meuraksa keudeh. Laôt barangkawi laôt jeuet. Talangu tajak keudeh Malaysia ngon jaroe soh. Trok teungoh laôt fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam tanyoe mak. Meunan cit tameulangu ngon jaroe soh, kon ngon bot, kon ngon kapai. Tajak u Malaysia ataupun tajak keudeh u Sabang. Trok teungoh laôt tanyoe buhuk teunggelam. Meunan keujadian manyét lam kubu mak. Manyét lam kubu meunan mi. Uroe nyoe mak meunyoe geupeudeungoe bak tanyoe ureuëng klik lam kubu geulakée teungoh lam donya mi. Meusihah han taminah bak musala mak. Nyoe mak keujadian manyét kugura mak lam kubu. Nyan peue lom maté-maté mi. Nyan maté-maté dua macam minarit lé si manyét. Nyang hana dideungoe jin dan manusia laén deuh. Peue kheun lé manyét-manyét nyang gét. Ka bak lôn beubagaih, ka bak lôn beubagaih. Beubagaih yue ba lam kubu kareuna deuh nikmat syeuruga lam kubu. Meunyoe manyét nyang hana gét mi jimarit, bék ilée that bak lôn. Bék ilée that bak lôn, bék ilée that bak lôn. Hai biba droe ilée mi, deuh azeub nuraka lam kubu mak. Lheueh nyan tanyoe teuh maté meutamah lhée boh iéleumé mi. Nyang peurtama malek mawöt kiban mak ta-eu kai kalon. Kareuna ureuëng mak teuh keuneuk meuninggai meureuôh teubiet di meureuôh meucak-cak reuôh nyan, nyan reuôh kareuna yo mak malaikat-malaikat mawöt. Geujeuet teuh salah saboh tanda ureuëng apabila kana doa taeu reuôh teubiet nyan bék neuminah lé deungoe. Nyan tanda salah saboh tanda keuneuk woe bak Allah. Reuôh teubiet bibir raya titik-titik reuôh mak. Yo keupada malaikat. Kareuna geupeuleumah langsong kiban hi malaikat. Nyang keudua rasa sakét maté teutu'oh mi teumaté teuh hana payah peugah. Nyang keulhée pat teumpat geupeuduek lé Allah Taala teutu'oh. Maka jih mi ureuëng syik lôn berbahagia, nyoe mak tausahakan amal nyang soleh. Leubeh-leubeh mi na aneuëk nyang soleh mak. Aneuëk nyang tadidik bak jalan agama mi, tiep-tiep saát jimeudoa keu geutanyoe mak. Aneuëk nyan mak meutuwah tiep-tiep malam mak meutuwah jibaca kulhu 10 goe sapoe jeuniet keupada mak dan ayah. Lheueh nyan mak meunyoe na raseuki geubri lé Allah mak tanoh blang geukeubah lé mak lé ayah. Kok rayeuk-rayeuk tanoh blang mak ka geuwoe bak Allah, imeu tanoh nyan mak ipula padé, até hasé panen lheueh boh jakeuet, icok dua boh umpang, teuingat keu mak. Ijok keu dayah, keu pesantren maupun keu masjid. Teungku, abi, nyoe pat dua boh umpang beutôk pahala keu mak lôn. Bék lôn mantong pajoh ngon aneuëk peurumoh lôn, nyoe tanoh ata keubah lé mak lé ayah. Yah ngon mak beugeuteumé rasa. Nyoe aneuëk saleh mi. Lheueh nyan teuh keuneuk meuninggai tanyoe mak, watée meuninggai teudeungoe. Watée gohlom meuninggai nyan awai-awai baca Yasin mak mudah teubiet ruh. Lheueh nyan mak meutuwah watée tanyoe ka lheueh meuninggai mak, iseumayang manyét, dan imum jih mak aneuëk saleh. Ibaca doa trok nyang takbir keulhée, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Siteungoh iklik mak ibaca doa. Mustajabah doa aneuëk nyang saleh mi. Lheueh nyan malam-malam Jumat, malam mustajabah doa, khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah. Malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, dan juga dua malam, malam uroe raya. Ibaca Yasin mi. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Ikheun bak Allah sikrek. Sang-sang bak mata mantong deuh wajah mak. Deuh sang-sang jaroe mak nyang ka krok teungoh geubi bu jih. Deuh sang ayah bak ulée ayah teungoh reuôh ka mita raseuki keu jih. Hana jiôh-jiôh mak deuh sabe jasa poma jasa ayah, meunyoe hana uroe nyoe mak ngon ayah hana ituri ureuëng, dah ituri lé ureuëng. Iklik mak. Ikheun bak Allah, "Ya Rabbi, neupeutôk pahala Yasin lôn baca nyoe keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét dan ayah gét neutamah, ya Allah, lôn meutamah gét, ya Allah. Meunyoe mak lôn hana gét, laén lôn droe azeub, neupinah azeub, ya Allah." Nyoe aneuëk mak, mi, nyoe aneuëk nyang tanyoe dambakan mi. Keupeue teuma aneuëk 10 mi, mandum tukang culok tuwö neuraka lam kubu teuh. Nyang saboh tukang sabe, nyang saboh tukang main chip, nyang saboh laén lom mak main judi macam-macam. Nyan aneuëk mi, maken taudeb lam kubu, maken meutamah azeub mak meutuwah. Tapi meunyoe na aneuëk saleh hana mak, baca Yasin malam Jumat. Karena lam saboh syair geukheun, Malam Jumaat ulama peugah, jok aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakée seudeukah, meusikrak doa. Seuteuntang pintoe mak geudong geupreh doa aneuk mi. Meunyoe na aneuk saleh cukôp bahagia mak tawoe bak Allah mi. Geuneuk adeueb lé Allah geukheun lé para malaikat lé Allah, "Ho malaikat lôn, bék lé adeueb, hana kirém doa." Nyoe mi, uroe nyoe jeuet hana neupeureulée mak, até maté neuh mak, hana soe bantu neuh laén. Lheueh amal saleh, aneuk nyang saleh nyang kirém doa mi. Ibaca Yasin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Sampai habéh mak. Imatai meudat rob, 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 teuingat keu mak keu ayah deuh, sang-sang mantong, padahai ka trép meuninggai, sang-sang lagée mantong keu mi. Alheuh nyan lheueh baca Yasin, nileueng jaroe meudoa lom mi han seuonan.